א גוט מארגן, דינסטאג פרשת שלח. די היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט געווארן דורך מיין טייערע cousin ר' בערל דאסקאל, לעילוי נשמת זיין אומפארגעסליכן ברודער ר' חיים ברוך יודא בן דוד צבי, also known as ר' חיים ירושלים. פארוואס האט ער געהייסן אזוי וועל איך אלעס פארציילן באלד. כ'האב נאר געהאט א שמחה יעצט אויכעט אין לעיקוואד, דודי פיין האט חתונה, דודי שיין האט חתונה געמאכט מיט טירנאוער, וואס איז אויך א cousin פאר אונז דורך די אייניקלעך פון ר' מיכאל נאנאשער וואס איך בין געוואר געווארן דארטן, און ס'איז געווען א הערליכע שמחה דארטן, מ'האט זיך זייער פארברענגט דארטן, ס'איז געווען זייער שיין א beautiful שמחה, און ס'איז צוגעקומען דארטן צו מיך פיני דאסקאל, וואס איז אויך א nephew פון א cousin פון רבי חיים, און ער זאגט, דו ווייסט אז רבי חיים וואס יארצייט גייט יעצט זיין? זאג איך, יא, איך גיי רעדן וועגן אים. זאגט ער, איך וויל איך וויל זיין א חלק אין דעם שיעור, איך וויל אויך געבן לעילוי נשמתו. so איז גע sponsor ט סיי דורך ר' בערל און סיי דורך ר' פיני פאר לזכות רבי חיים ברוך יודא בן ר' דוד צבי. אויך איז דארטן געווען אסאך מענטשן זענען געווען אינטערעסירט ווייל די מחותן סיי די מחותן דודי און סיי די חתן לעזער חיים הערן צו דעם שיעור און יעדער געווארן intrigued דארטן. איין מינוט, עס איז צו לאנג, ווי לאנג נעמט יעדער פרעגט קשיות. די אלע וואס האבן וואס הערן עס פרעגן נישט ווי לאנג ס'איז, זיי פרעגן מיר קענען מאכן לענגער? ניין אפילו נישט, כ'האב געזאגט דו control סט ווי לאנג ס'איז, היינט איז שוין דא control centers קענסט מאכן zero point two, zero point five, קענסט מאכן אביסל slower אויב דו ווילסט. אז דו ווילסט מאכן קענסטו מאכן שנעלער אויכעט, וויאזוי דו ווילסט, היינט קען מען שוין אלעס טון. און האב איך געטראפן, איז געווען דארטן עפעס א בחור, זאגט ער, הער מיך אויס, אויב די Knicks געווינען, watch איך די שיעור. איז געווען א אנדערע בחור לעבן דעם, האט ער געזאגט, אויב די, וויאזוי הייסט די אנדערע חברה? די שער? אונז ווייסט מען נישט, אונזער בחורים ווייסט מען נישט, attention שדכנים. אבער אויב דער צד שכנגד געווינט, דעמאלטס גייט ער watch ן די שיעור, so either way זעמער אונז א winner, האמער אונז נאך א listener. so בעט מען דעם אייבערשטער אז ס'זאל ווער ס'זאל געווינען, יענעם וועט געבעטן ממש איך זאל מתפלל זיין אז די Knicks זאלן געווינען, עניי עירך קודמים, די ניו יארק Knicks, so אפשר טאקע דאס, טעקסעס איז דאך דארט אינדרויסן. על כל פנים די עיקר איז אז ווייסט איך מיין, איך זאג אייביג, א בחור וואס וואס האלט נישט ביים לערנען, אנשטאט צו זיין busy, איך פלעג אלס בחור, איז געווען בחורים וואס פלעגן צוהערן sports, seven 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 ten האט עס געהייסן, פלעגט צוהערן אזוי sports, איך בין נישט געליגן אונטער sports קיינמאל, ס'פשוט נישט געווען מיין, it wasn't my, I was never connected to it, און יעדע אלע מיינע חברים האבן געוואוסט איך האב פיינט sports געפערליך, און ווען מ'האט אנגעהויבן צו רעדן, אה ס'איז גוט וואס דזשערי וואס דער האט געטון וואס יענץ וואס ער האט געזאגט דאס, און איך בין געווען אזוי okay come on ווייטער sports, so יעדער געוואוסט אז ווען איך בין דארטן זאל מען נישט רעדן קיין sports ווייל איך איך I'm just getting bored און איך zone out איך גיי אוועק. ווען ס'איז געווארן די מחלוקת די politics אין סאטמאר און דאס, האב איך עס אזוי פיינט געהאט אז מען פלעגט שוין וויסן אז ווען מען האט אנגעהויבן צו רעדן וועגן די פאליטיק האב איך געזאגט, ענדערש רעדט שוין וועגן sports, לאמיר שוין רעדן וועגן sports ענדערש. so sports איז אין א way ווי מען זאגט איינער האט נישט ער איז נישט connected נאך צו anything else, איז שוין maximum sports, ווייסט כ'מיין sports איז נישט קיין anyways, so congratulations פאר ווער ס'גייט געווינען, און די אמת'ע געווינער איז דער וואס איז hooked אן אויף תורה. so דער וואס גייט יעצט אנהייבן צו לערנען תורה ווייל אנדערע געוואנען, דו ביסט די געווינער ווייל דו גייסט יעצט אנהייבן צו לערנען. און צו האבן געהאט דא נעכטן צוויי בחורים וואס זענען געווען דא פערצופאל, זיי האבן געזאגט זיי האבן נאר פינף מינוט צען מינוט, זיי זענען געבליבן די גאנצע שיעור און זיי האבן זייער הנאה געהאט, יא. so much so זיי האבן געזאגט אז זיי פלעגן צוהערן צען מינוט דא פינף מינוט דארטן, but לא הרי זה כהרי זה, זיי האבן realized אז ס'איז נישט די זעלבע, ס'איז ס'איז אינגאנצן אנדערש ווען מ'הערט פון אנהייב ביזן סוף, ס'געט די full full flavor, אזוי מ'גייט צו א גייסט אריין צו א רעסטוראנט און דו נעמסט נאר א פיקל און דו גייסט אוועק, ס'איז פיין געווען די פיקל, but ווען דו נעמסט די גאנצע meal, די פארשפייז, די main, די נאכשפייז, די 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 dessert, ס'האט א אנדערע טעם, און דאס איז ביי אכילה, ווען ס'קומט צו לערנען איז נאך סאך מער געשמאקער. ווער איז געווען דער רבי חיים ירושלים? איך ווייס אסאך מענטשן וואס הערן עס יעצט צו און זאגן, אה! וואדען איך געדענק אים, because he touched so many lives. but אביסל מער וועגן אים, I will tell you, נאך נביא. זאג דאס שוין יעצט. אונז גיימער אריין קודם צו תורה, נביא, מענטשן האבן געזאגט אז זיי האבן זייער הנאה זיך א גלייך צום לערנען. קודם אריינטאנצן און לערנען, קודם זאל מען זיין connected צו לערנען. so לאמיר אריינגיין גלייך צו שלח י ג, פסוק י א, bear with me, ווייל איך גיי פארציילן העכסט אינטערעסאנטע זאכן וועגן דעם. larger than life character וואס האט געהייסן ר' חיים ירושלים. זאגט די תורה אזוי למטה יוסף, שלח י ג פסוק י ד, למטה יוסף, פון די שבט פון יוסף, ער הייבט אן, ער האלט אינמיטן אויסרעכענען די נעמען פון די פון די מענטשן וואס זענען געווען representatives פון יעדן שבט, וואס זענען געגאנגען מרגל זיין דאס לאנד. למטה יוסף, פאר די שבט פון יוסף איז געווען למטה מנשה, גדי בן סיסי. באמערקסט אינטערעסאנטע זאך, פאריגע וואך, כ'מיין נעכטן האבן מיר געזען, געשטאנען למטה אפרים, ס'איז אויך יוסף'ס זון. פארוואס שטייט נישט דארטן למטה יוסף למטה אפרים? נאר ווייל אפרים האט געהאט יהושע בן נון, און מנשה האט געהאט גדי בן סיסי. וויבאלד, אזוי זאגן די מפרשים, די ראשונים, אז וויבאלד יוסף האט איז נכשל געווארן בדיבתם רעה, אז זיי האבן גערעדט שלעכטס קעגן זיינע ברודערס צו די טאטע, איז זענען זיי אויך איז ער געווארן אויך דא connected אלס א תיקון, אלס א connection דא צו דעם צו זיין זון צו די מנתה מנשה, וואס זיי האבן אויך גערעדט שלעכטס קעגן די הייליג לאנד. און נישט וואלט עס געשטאנען צוזאמען מיט די אנדערע זון וואס ער וואס ער האט נישט גערעדט קיין שלעכטס וואס איז געווען הושע בן נון, הושע בן נון. למטה יוסף ולמטה מנשה איז געווען גדי בן סיסי. לשבטא דיוסף די שבט פון יוסף איז לשבטא דמנשה, גדי בר סיסי. למטה דן, עמיאל בן גמליאל, לשבטא דדן, עמיאל בר גמליאל. למטה אשר איז געווען ששיר בן מיכאל, לשבטא דאשר, ששיר בר מיכאל. Love you all, מיכאל. למטה בן, למטה נפתלי, נחבי בן ופסי. פארוואס געבט מען שוין נישט קיין נעמען אזוי ווי דעם היינט? ופסי קום שוין אהער! ווער ווער האט אנגעהויבן? נחבי האט אנגעהויבן? נחבי קום אהער! די אמת איז אז עס האבן זייער ענליכע, ס'איז מנחי, נחמן, למטה גד, געיאל, בן מוכי, מוכי, בן מוכי, געיאל בן מוכי, שבטו דגד, געיאל בן מוכי, זיי זענען געווען שבטי, זיי זענען געווען צדיקים, באמת הייליגע צדיקים זענען זיי געווען, און זיי זענען געגאנגען צו דארטן און זיי זענען נכשל געווארן אין לשון הרע קעגן די הייליג לאנד. די לאנד איז געווען הייליג, דער אייבערשטער האט געזאגט אז עס איז טוב, דער אייבערשטער האט צוגעזאגט עס איז גוט, why are you asking questions? פארוואס הייבסטו אן צו פרעגן זיך און דאס? That was the problem. און וואס איז געשען ווייטער וועט מען זען מארגן. לאמיר אריינגיין קודם צו יהושע און נאכדעם וועלן מיר רעדן אביסל וועגן רבי חיים ירושלים. און trust me, it's worth it. So, bear with me. די נביא, גיימיר continue ען ווייטער, ווער ס'האט מיטגעהאלטן די לעצטע צוויי טעג וואס איז געווען דא א זייער אינטערעסאנטע זאך, אז די צוויי מרגלים, אבער דאס מאל די מרגלים זענען נישט געווען אויסצושפיאנירן צו ס'איז גוט צו נישט, זיי האבן געוואוסט ס'איז גוט, זיי האבן געוואוסט זיי גייען אריין, ס'איז געווען דריי טאג נאך וואס משה רבינו איז אוועק, און זיי זענען געגאנגען אריין דארטן צו רחב הזונה וואס איז געוואוינט ביי די חומה, און אזוי ווי זיי זענען אריינגעגאנגען דארטן האט רחב זיי באהאלטן דארטן אויבן אויפן דאך, און ס'זענען געקומען די די guards, די security, און זיי האבן געפרעגט וואו זענען די צוויי מענטשן פון די ישראלים זענען געקומען אהער דא, און זיי זאגן יא זיי זענען געווען דא אבער זענען אוועקגעגאנגען, איר קענט זיי נאך יעצט כאפן, זיי זענען ארויסגעלאפן, זיי האבן פארשפארט די טיר אונטער זיך, און זענען געלאפן, זיי לויפן נאך יעצט. יעצט דא האלט מען אונז דא. און איז ארויפגעגאנגען, איז זי ארויפגעגאנגען אויפן דאך, רחב, און זי געזאגט פאר די צוויי חברה, הער מיך אויס. איך ווייס, ידעתי, איך ווייס וואס איז פארגעקומען, איך קען ענקער history. און די גאנצע וועלט דא, די גאנצע עולם האט געהערט פון דעם, יעדער איינער האט מיטגעהאלטן דא. ווען נישט מיינס האבן מיר געהערט וואס איז פארגעקומען, וואסערע ניסים עטס האטס געהאט אין מדבר. וימס לבבנו, און אונזערע הערצער זענען צעגאנגען געווארן ולא קמה עוד רוח, און עס איז נישט געבליבן קיין איין גייסט פון מוט, we lost everything, ולא קמה עוד רוח באיש, קיין איין מענטש האט נישט געהאט קיין גייסט מער, רשי זאגט אינטערעסאנטע זאך, אז אפילו די מען האבן פארלוירן זייער כח אפילו צוזאמען מיט זייערע ווייבער. און וויאזוי ווייסט זי? ווייל זי איז געווען רחב הזונה. און זי געהאט אירע אירע קלייענטן, אירע clients זענען געווען די highest dignitaries און די גרעסטע חברה פון פון די וואס וואס טוט מען אזוי? עס איז געווען פון די גרעסטע חברה וואס זענען פלעגן ארויפקומען צו איר דארטן, און וואס איז געשען איז, אזוי ווי א מענטש ווייסט אז מען גייט צו א barber, אזוי ביי א barber גייט מען אהין קען מען הערן אלע gossip, פארוואס? מ'זעצט זיך אראפ, דער מענטש זעצט זיך אראפ, און דער barber הייבט אן צו שניידן, שמועסט מען, פארציילט יענער זאכן וואס ער וואלט נישט פארציילט פאר א צווייטן, hair stylist, געוויסע פלעצער ווי א מענטש, מען רעדט זיך, פאררעדט, מען רעדט, מען רעדט, דארטן איז אויך געווען אזא מין קרעטשמע אזוי ווי נאר די מענער פלעגן זיך ארומדרייען, זיי האבן געטראכט וואס דער רחב הערט צו, זי פלעגט אלעס צוהערן. און זי געהערט ווי די אלע די מענער, די אלע dignitaries, די אלע די אלע גרויסע דזשענעראלן זענען געווען דארטן, און זיי האבן נישט געהאט מער קיין, זיי האבן נישט געהאט קיין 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 קיין, זיי האבן פארציילט ווי זיי האבן פארלוירן hope, וואס גייט פאר דא, די די בני ישראל האבן אזויפיל ניסים וואס גייט פאר, און ולא קמה עוד רוח באיש, זיי האבן נישט געהאט מער קיין כח מער, און שוין. מפניכם, okay, ולא קמה עוד רוח באיש מפניכם שכוח, זיי האלטן מיט זייער רוח. זייער רוח איז שוין נישט געווען, זיי האבן נישט געהאט קיין גייסט מער, קיין מוט, קיין גארנישט, כי ה' אלקיכם הוא האלקים, ווייל דער אייבערשטער ענקער גאט, ער איז דער גאט, ער האט עס קלאר געמאכט בשמים ממעל, אין הימל אויבן, ועל הארץ מתחת, און אויך אויף ערד אונטן, דאס מיינט צו זאגן, ער הערשט איבער אלעמען, נישט נאר עפעס א גאט באהאלטן אויבן און מען דארף אים reach ן אמאל, ער ער פירט אלעס, און at this point, איך האב געהערט אלע מעשות, I believe it, איך באמת גלייב עס, אזוי זאגט רחב פאר די צוויי וואס זיי זענען באהאלטן אויפן דאך, ועתה יעצט בעט איך דיר א טובה. איך האב ענק באהאלטן דא, I really saved your life, because ווען מען פארכאפט ענק געווען אלס משפיאנען, וואלט מען ענק פאר'משפט אויף who knows what, עס וואלט מסתם געהארגעט געווארן. השבעה נא לי בהשם, שווערטס מיך איין ביים אייבערשטענס נאמען, כי עשיתי עמכם חסד, ווייל איך האב געטון מיט ענק א חסד. ועשיתם גם את גם אתם עם בית אבי חסד, זאלט עטס אויך טון מיט מיין פאטער'ס הויז אין חסד, ונתתם לי אות אמת, און עס זאלסט מיר געבן א זאלסט מיך געבן א צייכן, אז עס לאזט מיך לעבן, ווען עטס גייטס אייננעמען די שטאט. איך ווייס, עטס גייטס אייננעמען די שטאט, גייט זיין דא, ארי איך האב פארגעסן די תרגום. ושמענא ואתמסי ליבנא, ולא אשתערית עוד רוחא באנש מקדמיכון, ארי השם אלהיכון הוא אלהא דשכינתיה בשמיא מלעילא, ושליט על ארעא מלרעא. וכהנה יעצט, קיימי כען לי במימרא דהשם שווערטס מיך אין די נאמען פון אייבערשטן ארי עבדית עמכון טבעי, ותעבדון אף אתון עם בית אבא טבעי, ותתנו לי את דקשוט. ס'דא חסד און ס'דא אמת. דאס אז איך האב אים גע save ט ענקער life, און ער גייט צוריק save ן מיין life, דאס איז אמת. because I saved you, I had your back, you have my back. But דאס אז יעצט גייסט save ן מיין family's life, דאס איז שוין א חסד וואס איך בעט פון ענק. איך בעט ענק א חסד. אז וואס? והחייתם את אבי ואת אמי. זאלסט אויכעט לאזן לעבן מיין טאטע, מיין מאמע. כאטשיג זיי האבן נישט געמאכט די טובה מיט דיר, איך האב עס געמאכט, בעט איך דיך יעצט, מיין family זאלסטו save ן, ואת אחי מיינע ברידער, ואת אחיותי מיינע שוועסטער, ואת כל אשר להם און אלעס וואס איז צו זיי, והצלתם, און ער זאלסט ראטעווען את נפשותינו אונזערע זעהלס ממוות פון טויט, because איך ווייס עס גייט אריינקומען דא, און עס גייט נעמען האקן שטיקער, מען גייט פאלן פליגן, איך בעט ענק אונזער family לאזט לעבן. ותחיון את אבא ואת אמא, לאז איבער די טאטע און די מאמע לעבן, ואת אחי ואת אחותי, ואת כל דלהון, ותשיזבון את נפשותינו ממותה, זאלסט אונז ראטעווען פון זיכערע טויט. אזוי בעט זי, מיט א vulnerable state of mind, זאגן, I know what's coming next, איך בעט דיר נאר אז איך ראטעוועט אונז. ויאמרו לה האנשים, האבן די מענער געזאגט צו איר, נפשנו תחתיכם למות, איך דאנק דיך אזוי שטארק פארן save ן מיין life, that איך זאג דיך שוין יעצט, that I'm taking responsibility, מיין זעהל איז אונטער ענק צו שטארבן, אם לא תגידו דברינו זה. אויב איר וועט נישט אויסזאגן איין זאך וואס איך בעט ענק, זאגטס נישט אויס פאר קיינעם דאס, זאלסט נישט געבן די צייכן וואס איך גיי דיך יעצט געבן פאר אנדערע מענטשן, פלוצלינג וועט יעדער איינער מאכן די צייכן, ווייל וויאזוי גיי איך וויסן, דיין טאטע, דיין מאמע, דיין זיידע, דיין באבע, וויאזוי גיי איך וויסן ווער איז וואס ווי ווען, so איך גיי דיך געבן א סימן, but איך זאג דיר צו, זאג דיר צו, זאג נישט פאר קיינעם, זאג מיך צו אז זאג נישט פאר קיינעם די סימן, און אויב דו גייסט נישט זאגן פאר קיינעם די סימן, דעמאלטס גיי איך איבערגעבן, דעמאלטס גיי איך מיך מוסר נפש זיין צו save ן זיי. אויב איך זע יעדער איינער האט די סימן, forget about it. Forget about it. וואס איז די סימן? אויב יעדער איינער ווערט פלוצלינג משפחה. פלוצלינג ווערט יעדער family, מאכט מען נישט יעדער family. Keep it in the family. והיה עס וועט זיין, בתת השם לנו את הארץ, וועט שם, ווען דער אייבערשטער וועט אונז געבן דאס לאנד, ס'גייט אנקומען, ועשינו עמך חסד ואמת, איך וועל טון דיר חסד און אמת, אויב דו זאגסט מיר צו, pinky promise, זאג מיך צו, דעמאלטס גיי איך געבן דעם חסד פאר דיך, דעם אמת, ווייל דו האסט מיך געראטעוועט גיי איך דיך אויך ראטעווען, און די חסד אויך, אז איך גיי ראטעווען דיין family. ואמרי לה גברייא, און די מענער האבן געזאגט, נפשנו מסירין חלף נפשותיכון למימות, איך געב איבער מיין לעבן פאר טויט, אם לא תכוין את פגמנא, אויב דו זאגסט מיר צו, גייסט נישט איבערזאגן די זאך דיין, ויהי כיתן השם לנו את הארץ, ווען דער אייבערשטער האט אונז געגעבן דאס לאנד, ונעבד עמך טובי וקשוט וועל איך טון דעם אמת, די חסד און אמת. וואס איז עס? ותורידם בחבל בעד החלון, און זי האט זיי אראפגעלאזט דארטן מיט א שטריק דורכן פענסטער, כי ביתה בקיר החומה, ווייל איר הויז איז געווען ביי די וואנט פון די מויער, האט מען שוין גערעדט פריער, איר הויז איז געווען ביי די וואנט פון די מויער, so זי האט געהאט איין window וואס האט גע face ט outside פון די חומה. און דארטן איז געווען די אלע מענטשן וואס האבן מורא געהאט צו אריינצוקומען פון די front door, האט געהאט דארטן אזא entrance, אזא שטיקל אזוי, דארט פלעגט זי נעמען, זי האט געקענט דאס, בעט זוין, בעט החלון, און די ספרים זאגן אז דאס איז געווען א תיקון פאר איר, ווייל די פענסטער פלעגן קומען אלע די גרויסע, די חשוב'ע לייט וואס האבן געקומען דארטן פאר די זנות, זענען ארויפגעקומען דורך דעם פענסטער, זי האט געהאט די שטריקל וואס זי האט ארויפגעשלעפט און אראפגעשלעפט, דאס איז געווען די fire escape דארטן, און דא האט זי זיי געראטעוועט, האט זי אראפגענידערט מיט א שטריק בעד החלון, כי ביתה ווייל איר הויז געווען בקיר החומה ביי די וואנט פון די חומה, ובחומה היא יושבת. רשי זאגט עס, באותו חבל, מיט דעם שטריק, וחלון, מיט דעם פענסטער, היו הנואפים עולין עליה פלעגן ארויפגיין דארטן, אמרה האט זי געזאגט, רבונו של עולם, איך האב דיך אזוי פארזינדיגט דא, באלו חטאתי, מיט דעם שטריק האב איך זיך פארזינדיגט, אבער באלו תמחול לי, איך גיי יעצט טון עפעס, איך גיי ראטעווען די צוויי אידן, מיט דעם זאלסטו מיך מוחל זיין אויכעט, איך טו א תיקון מיט דעם. so, ובחומה יושבת, אין די מויער איז זי געזיצן. כאטש דער אמת איז, זי געהאט אנדערע הייזער אין שטאט אויכעט, אבער זי איז נאר געזעצן אין מויער וואס איז געווען די וואנט פון די שטאט, פון די שטאט מויער. שוין, און זי געוואלט מיט דעם האבן א תיקון. וואס איז געווען די סימן, און וואס איז געווען ווייטער, דארף מען צוריק קומען מיט שם מארגן מיטוואך. ווער איז געווען רבי חיים מירושלים? Are you ready to hear? ס'דארף גיין קודם כתובים תהלים אויכעט. וואו, איך push עס אביסל צו שטארק. okay, לאמיך קודם אביסל פארציילן וועגן רבי חיים ירושלים. רבי חיים ירושלים האט געוואוינט א שטיק צייט, רבי חיים איז אויך איז מיין first cousin געווען, און ער איז אויפגעוואקסן אין די שטוב אין די שויס פון סקולענער רבי. ער איז אויפגעוואקסן ביים סקולענער רבי האט חתונה געהאט מיט מיין באבע, זיין מאמע'ס מאמע, מיין טאטע'ס מאמע, און ער איז אויפגעוואקסן דארטן און ער האט געלעבט סקולען. נאכדעם האט ער חתונה געהאט און ער געוואוינט אין דיטרויט, און ער געוואוינט אין מינעסאוטע, און דארטן איז ער געווען א מרביץ תורה אלע זיינע יארן, און ער האט געהאלפן מענטשן, ס'איז געווען, אידן האבן מיך פארציילט, זיי זענען אנגעקומען, ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט ווייל רבי חיים פלעגט האבן אזויפיל מעשות צו פארציילן, און he always told stories, so many stories, אז מ'האט שוין געטראכט אזוי ווי, wow, פארוואס האסטו אייביג אזעלכע מורא'דיג אינטערעסאנטע מעשות? און ער האט מיך אויסגעלערנט די סוד, יעדער מענטש האט מעשות, you just have to grab it and pick it up, יעדער האט א מעשה, איך גלייב דיר אויב איך דארף פארציילן וויאזוי געווען היינט צופרי, פון ווען ביסטו אויפגעשטאנען ביז יעצט האסטו א מעשה אויכעט. נאר ס'גייט אזוי natural, מ'כאפט נישט, האסט זיך אראפגעזעצט דארט אויפן couch דארטן פריער, ביסט אהערגעקומען דא, what happened, צו וועם האסטו גערעדט, וואס איז געווען פארדעם, פארוואס האסטו האט ער דיך גע call ט יעצט, וויאזוי איז געשען, if you zoom into everything, everything is a story. so ער פרעגט אים א מורא'דיגע מעשה אז ער פארציילט אמאל האבן זיי געטראפן עפעס א חסידישע איד walk ט ארום אין די האספיטל דארטן, און ער גייט צו די רעדסט אידיש? און ער גייט הא? און basically לעצטנס האב איך געטראפן דעם מענטש, און ער פארציילט אז פאר א האלב יאר איז ער געווען דארטן נעבן זיין ברודער, זיין ברודער איז נישט געווען געזונט, ער האט נישט געהאט מיט וועם צו רעדן, ער האט געפילט אינגאנצן פארלוירן, האט אריין געטראפן ר' חיים, און ער האט מיט אים, האט אים אריינגענומען ביי זיך אין שטוב, ער האט געהאט דארטן אלעס צו עסן, צו טרינקען, שבת סעודות, אלעס, אלעס, ער האט אים פאר א האלב יאר האט ער אים געגעבן דארטן, מענטשן האבן פארציילן, עס איז דא אזויפיל מענטשן, איך גלייב יעצט בשעת איך פארצייל דאס, איז דא פול מיט מענטשן וואס זאגן איך האב א מעשה, און אדרבה פארציילטס מיך, שיקטס מיך אריין דא, anything וואס עטס געדענקטס פון רבי חיים, איך וועל ענק פארציילן נאר אפאר קורצע מעשות because איך וויל נישט צו לאנג מאריך זיין מיט די היינטיגן שיעור, ווייל איך האב צוגעזאגט פאר די מענטשן פון די ניקס אז ס'איז נישט צו א לאנגע שיעור, כ'זאג ס'איז נישט מער ווי א שעה און צוואנציג מינוט א האלבע שעה, זאגט ער אזוי לאנג, אבער מיט one point five קומט עס אויס נאר א שעה, בקיצור זאג איך אים דו הער אויס אנהייב, און ווען דו ווילסט קענסטו stop ן. but איך וואלט געזאגט אז זאלסט עס אויסהערן ביזן סוף, און און נאכדעם מוזטו מיך judge ן און זאגן וויאזוי עס איז געווען. לחיים, לחיים. לחיים ירושלים! דער רבי חיים איז געווען א מורא'דיגע character, און ער האט געוואוסט וויאזוי צו נעמען איינעם און אים געבן א שמחה אויפן פלאץ, גלייך געבן א שמחה, מיט א ברכה און מיט א אינטערעסאנטע, מיט א fun זאך. אמאל, איך האב אמאל געזאגט פאר איינעם, איך בין דא ביי איינעם יעצט, יענער האט זיין birthday יעצט. yes? okay. ער קומט אריבער, ער זאגט, I got you a present! יענער זאגט, what do you mean? It's your birthday today! זאגט ער, וויאזוי ווייסטו? איך בין נאך נאך איידער וואס נאך איידער ווען, זאגט ער, I got you bagels and lox, you like bagels and lox? זאגט ער, I don't like lox so much. Okay, bagels you like? ער געבט אים א bagel, און נעמט אראפ צוויי צוויי שלעסער lox. Bagels און lox. געהאט אייביג אזא זיסע וועג וויאזוי צו מאכן א מענטש לאכן. Anyways, so ער ער פלעגט געבן מתנות פאר בר מצוה בחורים א ספר, ער האט אריינגעלייגט א הונדערטער ערגעץ ווי ער האט געוואלט יענער זאל לערנען, און ער האט געזאגט let's make a deal, I put in this ספר האב איך אריינגעלייגט געלט דא, so ווען דו ווי דו טרעפסט די געלט, די איינציגסטע דיעל איז, מוזט לערנען יענע תורה מיט מיך. אזוי האט ער מענטשן געברענגט צו אידישקייט אויף א מורא'דיגע פארנעם, און ער האט סוף ימיו האט ער חתונה געהאט נאכאמאל אין ארץ ישראל, און ממש בעפאר ער האט. איז געווארן א חתן מיט זיין כלה, און ער איז געווען לעבן קבר דוד, און ס'איז געווען די לעצטע, ווי מ'זאגט, די לעצטע באשוי, די לעצטע פאר מ'האט באשלאסן אז מ'גייט שוין יעצט מאכן די שידוך שליסן, און ער זאגט פאר זיין פאר זיין צוקונפטיגע כלה, איך וויל שוין בעצם גיין צום צום לחיים, אבער איך האב איין פראבלעם, די לעצטע מאל איך האב געטראפן ר' שלמה'לע, האט ער מיך צוגעזאגט אז מ'וועט שוין מיט דיר עס מאכן דיין שמחה, וועל איך דארט זיין. so, how can I go, וויאזוי קען איך מאכן לחיים אז ער איז נישט דא, רבי שלמה האט שוין נישט געלעבט, רבי שלמה איז אוועק תשנ ד, און דאס איז געווען about תשס ד אדער ס' ה, ס' יענע געגנט. so האט ער געזאגט, so you know what, I'm gonna call him. אין זיין אייגענע שטייגער שרייט ער, שלמה! שלמה! come sing to me! שלמה! you promised me! און זיין כלה שטייט, די צוקונפטיגע כלה שטייט און לאכט דארטן, זי זעט שוין מיט וועם זי איז דא, זי האט אים שוין געקענט פון די point, זי האט געוואוסט אז ער איז א character, ער האט נישט געבליבן שטיל, ער איז געשריגן ווייטער, שלמה! קולות, אין ארץ ישראל דאס איז א נארמאלע זאך, ער שרייט שלמה! דו האסט מיך צוגעזאגט, דו האסט מיך צוגעזאגט, שלמה you promised me, נו, קום שוין, און זי זאגט okay ס'איז גענוג, כ'מיין ער איז שוין דא, זאגט ער ניין שלמה! בקיצור, נאך אפאר סעקונדעס, ער הערט טירירייריירייריירא, דאס דאכט זיך מיר צו ס'איז עכט, און זיי הערן דעם סאונד ווערט העכער און העכער, טירייריירייריירא, א מענטש קומט צו נענטער און נענטער מיט א גיטאר, און נעמט זיך שפילן, און געבט זיי א פריוואטע קאנצערט פאר זיי ביידע, פאר בערך פופצן צוואנציג מינוט, זיי געשטאנען דארט און געגעבן איין ניגון, נאך א ניגון, נאך א ניגון, נאך א ניגון, מען ענדיגט נאך פופצן צוואנציג מינוט, ער קלאפט און זאגט thank you so much, but how did you know to come right now, וויאזוי האסטו געוואוסט? זאגט ער, how did I know? how did you know? זאג איך, hey, what do you mean? וואס האב איך געוואוסט דא? זאגט ער, האסטו מיך נישט גערופן? זאגט ער, oh, what's your name? זאגט ער, my name איז שלמה. זאגט ער, what? דו הייסט שלמה? זאגט ער, יא. ער פארציילט אז איך בין געווארן א בעל תשובה, פארציילט ער, א צען, קנאפע צען צוועלף יאר פארדעם, און איך האב איבערגעלאזט מיין גאנצע משפחה, און איך בין געווארן א עובד השם, איך בין געווארן א שומר תורה ומצוות, אבער איין זאך וואס איך struggle מיט איז מיט די צובראכנקייט, איך בין single, איך בין depressed, קיינער, איך שפיל גיטאר דא און דארטן, און איך בין געווען אזוי depressed יעצט, היינט, יעצט, ממש, איך בין געליגן אזוי לעבן מיין גיטאר און איך טראכט צו מיך, רבונו של עולם, וואס וועט זיין מיין סוף, קיינער נישט אינטערעסירט אין מיך, קיינער אפילו, קוק אן איך שפיל גיטאר, קיינער האט מיך נאך קיינמאל נישט געבעטן שפיל גיטאר אפילו. אפשר דאס איז פאר מיך די ענדע, ער געהאט מיט זיך certain medicine וואס ער פלעגט נעמען פאר זיין געזונט, און ער האט געטראכט, אפשר א עק מיט צרות, איך איך שלינג אראפ אלעס און פערטיג. ממש אזוי האט ער געטראכט. ער איז געווען אויף אזא dark פלאץ. אינמיטן זאגט ער, רבונו של עולם, אויב דו ווילסט באמת, ער האט אזוי זיך אויסגערעדט צום אייבערשטן, כאטשיג ווייז מיך א סימן אז איינער אינטערעסירט אין מיך. עפעס, ווייז מיך אז כאטשיג ווייז מיך איינער כאטשיג וויל הערן מיין music, איינער וויל מיך הערן זינגען. און מיטאמאל הער איך ווי איינער זאגט, שלמה! שלמה! come sing! און איך גיי, wow, דאס איז א פרצופל, איינער בעט דא שרייען זינגען דא, שלמה, ווי ווייסט ווער, ער האט מיר געשיקט, שרייט יענער, you promised! you promised! promised? wow! בין איך געקומען האב איך געזינגען דא. פארשטייט זיך די רעסט איז history, שלמה איז געווארן חתן טאקע מיט זיין רעבעצן דבורה, און ער האט אים אריינגעברענגט און ער איז געווארן איינער פון זיינע מענטשן. דער רבי חיים איז געגאנגען ווייטער און ער האט גע touch ט lives, ווי ער איז געגאנגען האט ער געמאכט א difference אין יעדן איינעם. ער האט געוואוינט אין צפת א שטיק צייט, ער האט געעפנט א ישיבה וואס האט געהייסן שמחת התורה, ווי ער האט גענומען די בחורים, מען האט געלערנט אביסל א טאג, און נאכדעם איז געגאנגען און מען האט געזוכט ווי מען קען טון חסד. זיי פלעגן גיין צו שפיטעלער, צו nursing homes, אויפלעבן, משמח זיין, שפילן גיטאר, און זיי האבן געהאט א נייע מין זאך, ווי זיי האבן געטראפן א בחור א חתן, האבן זיי געפרעגט ווען איז די חתונה, especially אין צפת איז דא אסאך אידן אין צפת וואס זיי דארפן האבן פרנסה, מ'זאגט צפת איז ראשי תיבות צריכים פרנסה תמיד, so כפנים איז געווען דארטן בחורים וואס האבן געווען האבן חתונה געהאט, און קוים וואס מ'האט גע serve ט אביסל הערינג מיט אייער קיכלעך ביי די חתונה, so זיי האבן געהאט זייער זאך, זיי פלעגן געוואר ווערן ווי גייט זיין די באווארפן, און זיי פלעגן גיין אין market צאמקויפן און מאכן פעקלעך, גרויסע גראבע פעקלעך, זיי פלעגן אנקומען צום צום שול, און מ'האט געוואוסט די חתן didn't know what hit them, literally, ס'איז געווארן אחד יחיד עם אחד, פום! גרויסע פעקלעך זענען געפלויגן, וואס די בחורים האבן געהאט א גאנצע א גאנצע וואך האבן זיי געהאט fun צוזאמצושטעלן די פעקלעך, ווארפן די פעקלעך, על כל פנים, ער האט אזוי געהאלפן אסאך בחורים דארטן האט ער ממש געראטעוועט זייער לעבן, זענען שוין געווען, ער האט געזאגט איך נעם נאר אן אלע בחורים וואס זענען שוין נישט, וואס זיי ברענגען מיר א צעטל אז קיין איין ישיבה וויל זיי שוין נישט אננעמען מער, ער האט גענוג לא נתקבל'ס ער קען אריינקומען אין די ישיבה, און אזוי האט ער געהאט, unbelievable, און ער האט געהאט א דירה וואס פלעגט דינגען אין אלט שטאט ירושלים. וויפיל זייגער האלט מען שוין דארטן? 25 minutes, געב מיר נאך א צוויי דריי מינוט. so אפאר מינוט, פינף זעקס צען מינוט, okay. so ס'איז געווען דארט, ער געהאט א דירה אין ירושלים, און ער פלעגט דארטן צוזאמנעמען, יעדע שבת האט ער געהאט בערך 100 געסט. פרייטאג האט ער נישט געוואוסט ווער די געסט גייען זיין. ער מיט די רעבעצן פלעגן גיין, מיט די בחורים פלעגט ער גיין אין די market ערב שבת, צוזאם קויפן דארטן אלסדינג, חלות, פיש, vegetables, אלעס צוזאמגעשטעלט, ער האט געהאט א זאל וואס ער האט געדינגען דארטן, און ער פלעגט, ס'קומט דאך צוזאם דארט אין אלטשטאט טויזענטער מענטשן צו דאווענען פרייטאג צונאכטס, פלעגט ער שטיין, ער האט געהאט א גבאי שמריה, שמריה פלעגט שטיין, שמריה האט ער געהייסן? שמריה וויט מיין איך האט ער געהייסן, ער איז געשטאנען לעבן אים, און מיט לאנגע לאנגע פאות, און ער איז געשטאנען אזוי, ער פלעגט מענטשן זענען ארויסגעקומען פון דאווענען, ער פלעגט געפרעגט, דו האסט ווי צו עסן היינט נאכט, דו האסט ווי צו עסן היינט נאכט, דו האסט ווי צו עסן, do you have you have a meal for tonight, do you have Shabbat meal, do you have Shabbat meal, אזוי איז ער געגאנגען פרעגן יעדן איינעם, און ער האט אנגעפילט, און ווער ס'האט געזאגט ניין, כ'ווייס איך נישט, אדער געקווענקלט נאך, האט געזאגט שמריה take him up, שמריה take him up, און אזוי האט ער ארויפגעברענגט ווילאנג ס'איז געווארן 100, ס'איז געווען 100 מענטשן איז ער ארויפגעגאנגען אנהויבן צו מאכן די סעודה. און ס'פלעגן אסאך מאל מיטקומען דארטן אידן און מענטשן וואס האבן קוים געוואוסט זענען אידן, און אפילו נישט קיין אידן אויכעט, ארויפגעשלעפט דארטן אהין מיטצוהאלטן א פרייטאג צו נאכט שבת. Why do people come here? Many reasons. Number one, there are no judgmentals over here. We could be some religious, a little religious, a lot religious, yeshivish, from the Hebrew University, from no university. You can even be here for the first time ever. We have a lot of people who come here who never celebrated Shabbos before. Since I started going to Shabbos, I've kept 16 Shabboses in a row. I've never done that before. In fact, I've never kept one Shabbos until I started coming to his table. The joy, the energy, the gathering of people. Guys from payas and black coats and black hats, the guys looking like me. אין די פרייטאג צונאכטס פלעגט ער מאכן א, מ'פלעגט זינגען זמירות, און מ'פלעגט מאכן קידוש דארטן, האט ער געמאכט א קידוש, סקולענער קידוש האט ער געמאכט, דאס האט ער געדענקט, דאס האט ער אויפגעוואקסן מיט. און ער האט געהאט איין זאך אז יעדער איינער האט גע share ט. וואס הייסט גע share ט? מ'האט זיך אויף, נאך די פיש האט מען זיך אויפגעשטעלט, און מ'האט זיך אויפגעשטעלט, my name is פיני, יא, I come from there, און איך בין דארטן, וואס זוכסטו דא יעצט אין ארץ ישראל, what's your story, יעדער האט גע share ט אביסל. און כל המרבה כל הממעיט, יעדער איינער בבת שיכוון, יעדער איינער איז געווען אז ס'איז געווארן אזוי ווי א יעדע שבת איז געווען א נייע מין שבת. ער קודם כל פלעגט ער פרייטאג צונאכטס וואשן די הענט פאר יעדן איינעם, ווייל געוואוסט נישט יעדער איינער ווייסט וויאזוי מ'וואשט זיך, נישט געוואלט קיינעם פארשעמען, פלעגט ער שטיין ביים, ער פלעגט שטיין ביים sink, ס'האט זיך געגאסן, ער האט געהאט א גרויסן טעפל, און האט געגאסן וואסער, און יעדער איינער איז געשטאנען מיט די הענט אזוי, און ער האט געוואשן, טשששש, געוואשן, אזוי האט מען געוואוסט, מ'האט זיך געשטעלט נאך המוציא, און נאך די פיש האט זיך יעדער אויפגעשטעלט share ן דארטן. ויהי היום, און ס'איז געווען איין וואך, מ'שטעלט זיך אויף דארטן איינער, what's your name? זאגט ער אים, my name is whatever, עפעס א גוי'אישע נאמען. זאגט ער אים, און what's your Hebrew name? זאגט ער, I don't have one, but I was hoping to get one over here אין ארץ ישראל, איך בין געקומען אויף ארץ ישראל דא, איך האב געהאפט איך וועל באקומען דא, איך בין אויפגעוואקסן nothing affiliated מיט אידישקייט, but לעצטנס בין איך געווארן מער און מער נאנטער צו אידישקייט, און איך וואלט געוואלט האבן א אידישע נאמען, אבער איך האב נאכנישט, איך האב נאר א גוי'אישע נאמען. זאגט ער, okay, we'll get back to you soon. לאמיר עס לייגן, מאך א קנייטש, און געגאנגען ווייטער next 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 next. אז ער האלט אינמיטן אדורכגיין, ממש ביים סוף, קומט אריין איינער פון זיינע שוין, זיינע זיינע נאכפאלגער שוין, דער שלמה הנ"ל קומט אריין, דער שלמה האט פנים ארוכות, ער איז sad. רבי חיים זאגט אים, שלמה, it's Shabbos today. וואס איז פשט אין דעם? דו קוקסט אויס זייער sad. זאגט ער, yeah, you know, דו ווייסט דאך מיין מאמע איז אוועק אפאר וואכן צוריק. זאגט ער, I know, but ס'איז שבת היינט. זאגט ער, איך ווייס, but ס'איז נישט דאס, נישט דאס באדערט, נישט דאס, נישט וועגן דעם בין איך sad. I don't know, I don't know, וואס איז? זאגט ער, פאר מיין מאמע איז אוועק, האט מיין מאמע מיך געלאזט רופן. מיין מאמע האט מיך געזאגט, זאלסט וויסן זאלסטו, דו הייסט נאך מיין טאטן, וואס האט געהייסן סאלאמאן, but זיין Hebrew name איז נישט געווען שלמה. זיין Hebrew name איז געווען שמואל. Now, איך טרעף, און מיין מאמע איז אוועק, וואס טו איך יעצט? יעדער רופט מיך שלמה, יעצט ווער איך גאר איך הייס שמואל. So בין איך געגאנגען צו הרב שיינבערג דא אין אלטשטאט, און איך האב אים געפרעגט, וואס זאל איך טון דא? איך בין יעצט געוואר געווארן אז נאך וועם איך הייס איז עכט שמואל, און דא דא זאגט מען רופט מיך שלמה. האט מיך ר' שיימער געזאגט listen, יעדער רופט דיך שלמה, דו הייסט שלמה. פרעגט ער וואס איך טוה מיט שמואל? זאגט ער, וועסט שוין טרעפן איינעם וואס וועט געבן די נאמען שמואל. ווי גיי איך טרעפן איינעם וואס דארף א נאמען יעצט? און יעדער הערט א שיס אויס א געלעכטער, I got you someone! און ער זאגט סטיווען דארט, whatever זיין נאמען געווען, שטעל דיך אויף! מי שברך אבותינו האט געגעבן א מי שברך, און ער האט גלייך געזאגט דיין זיידע שמואל, אויף אים ארויף, און ער געגעבן א נאמען פאר אים. וכהנה וכהנה איז דא אן א שיעור מעשות. איין מעשה וואס עטס קענטס פרעגן פון בערי וועבער, בערי וועבער איז געווען א בחור געלערנט אין ישיבה אין אין ארץ ישראל, somehow איז אנגעקומען דארטן, ס'איז אויך א לענגערע מעשה וויאזוי ער איז אנגעקומען דארטן, ער איז אנגעקומען און רבי חיים זעט אים און זאגט אים, you gonna be, you know where you gonna be ראש השנה, זאגט ער, טא ווי? אין אומאן, טא איך אומאן? ווי האב איך, וואס האב איך מיט אומאן איינגעלייגט? you gonna be אין אומאן, און ער האט עס ערלעדיגט פאר אים, איך מיין ער האט אים אפילו געצאלט די ticket, און בערי וועבער איז אנגעקומען אויף אומאן דורך רבי חיים ירושלים די ערשטע מאל, און די rest איז history, בערי איז שוין פאר יארן לאנג ביי תפילה געווען אין אומאן, דארט ווי איך בין געווען מוסף איז ער געווען שחרית ביי תפילה, און בערי האט א ישיבה שוין פאר יארן לאנג וואס הייסט כוכבי אור, פון ווי קומט די נאמען כוכבי אור? פון אויך פון רבי נחמן, פון רבי נחמנ'ס ספרים, און די גאנצע די תורה וואס ער פארשפרייט אלעס איז מגלגל לזכות על ידי זכאי. anyways יעצט האלט מען שוין איבער א האלבע שעה אמת? פונקט א האלבע שעה okay. איך וויל נישט כיפערן אבער מ'גייט יעצט מוזן גיין ווייטער. so זאל זיין די תורה וואס אונז לערנען היינט לעילוי נשמתו לעילוי נשמת ר' חיים ברוך יודא בן ר' דוד צבי ער איז געווען א אור גדול און זיין זיין תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. לחיים לחיים טובים שלום. שוין, יעצט גיימיר אריינגיין. שכוח בערל, שכוח פיני, און שכוח פאר פאר ענק אלע פארן האבן די די האסט זיך הנאה געהאט פון די מעשה, אמת? מורא'דיג. דאס איז נאר א טיפה מן הים, מ'קען, איך זאג מ'קען פארציילן א גאנצן טאג מעשות פון אים, unbelievable stories וואס דער מענטש האט געהאט, נאר לאמיר גיין ווייטער ווייל אונז האמיר נאך צו ענדיגן דא היפש אפאר לימודים. לאמיר אריינגיין תהלים, תהלים האלט מען תהלים עיין ג פון ספר שלישי, און מ'האט גערעדט דא וועגן אז די רשעים האלטן זיך זייער גרויס ווייל זיי ליידן נישט קיין יסורים, און במילא און זיי זענען אלע פעט מיט אלע גוטע זאכן, און נאר צדיקים כאפן די אלע זאכן וואס מ'האט גערעדט נאך פאריגע וואך דינסטאג ווער ס'געדענקט. so לאמיר אריינגיין אזוי לכן קאפיטל ע"ג פסוק ו', לכן וועגן דעם אנקסמו גאוה האבן זיי זיך אנגעצירט מיט גאווה, מיט גרויסע האלטעריי, יעטוף שית חמס למו, ער הילט זיך איין, יעטוף איז אזוי ווי עטיפת טלית, ער הילט זיך איין מיט חמס, מיט רויב וואס ער האט פאר זיך געמאכט. יצא מחלב עינימו, זיינע אויגן זענען, א מענטש אמאל, אסאך מאל, א מענטש איז אזוי פעט פון עסן, אמאליגע צייטן ווען איינער איז געווען פעט האט מען געוואוסט ער איז רייך, ווייל א ארעמאן האט נישט געהאט, אין היינטיגע צייטן ווי יעדער איינער try ט זיך צו געזעמפיקן און צו מאכן דארער און קלענער, אמאל האט געהייסן שיין איינער וואס איז געווען ברייט און פעש, ער ער איז א געזונטער, א געזונטע, געזונט אמאל געהייסן געפעש געזונט, איינער וואס איז געווען אויסגעדארט נעבעך האט אויסגעקוקט אוי נעבעך, ער האט געטון א אויסגעדארטע שידוך, ווייסט איך מיין? ס'איז נעבעך א ארעמאנטשיקל, אמאל געווען, so ווי מער, ווי מער גרעסער, אלץ מער ראש הקהל'דיג, אלץ מער האט ער געהייסן ווי א גביר, די פריצים האבן געהאט א גרויסע דאס, און ס'איז געווען נאך מער, זיי האבן געוואלט ווי גרעסער, so די רשעים זאגט ער, זענען געווען אזוי גרויס אז די אויגן זענען געווען אזא, ווער ס'האט זיך געמאלן געמאכט א פלעינע, יא, א פלעינע אזא פינטל, יופ, יצא מחלב עיניהם אוי די פעט איז ארויס פון זייער אויגן, עברו משכיות לבב. זיי achieve ן וואו אלעס וואס זייער הארץ וויל, די רשעים דא, ימיקו, זיי מאכן צערינען זייערע פריינט וידברו ברעה, און זיי און זיי רעדן שלעכטס, עושק, ווי אזוי זיי בארויבן יענעם, זיי פארציילן, דו ווייסט איך האב יענעם בארויבט, איך האב יענעם בארויבט, ממרום ידברו, זיי מאכן חוזק און זיי רעדן חוזק פון די אייבערשטן, ממרום דער אויבערשטער, האהא, דו ווייסט איך האב געטון נעכטן, דו ווייסט איך האב געטון יענץ, זיי לאכן און דאס, אזוי טוען די רשעים אזוי, שתו בשמים פיהם, אקעגן די אייבערשטער בשמים וואס וואוינט אין הימל, איז זייער מויל אנגעפילט די גאנצע צייט צו רעדן א גאנצע צייט, ולשונם תהלך בארץ, און זייער צונג רעדט דא אויף די ערד, און זיי האבן חוצפה צו רעדן קעגן די אייבערשטער, לכן, וועגן דעם זעט מען די רשעים זענען מצליח, ישוב עמו הלום, קערט זיך אום זיין פאלק אהער צו גיין אויפן וועג פון די רשעים, וועגן דעם ווייל זיי זעען אז ס'איז דא אזויפיל רשעים וואס גייט זיי שלעכטס, מילא ווילן זיי אויך טון שלעכטס. און מים מלא, און די וואסער פון די קוואל, וואס וועלכע קוואל רעדט מען דא? ווער איז די קוואל? די תורה. ימצא למו, באטראכטן זיי, אה, ס'איז אויסגעקוועטשטע וואסער, ימצא, דאס איז אויסגעקוועטשטע זאכן, זיי מאכן חוזק פון עס, זיי גרינגשעצן פון דעם, און די גאנצע פסוק גייט continue ן מיט נעקסטע וואך וועלן מיר זען ווי זי זאגט אז קוק אן זיי זיי פילן כאילו די רשעים האבן עס, זיי האבן עס. און די צדיקים זענען נעבעך אויסגעקוועטשטע זאכן, but צו מיר זעהן ווייטער אין פסוק וויאזוי ס'גייט ווייטער. יעצט גייען מיר לערנען משניות, מסכת גיטין, און ס'איז דא אינגאנצן ניין פרקים דא. יעצט גייען מיר אריינגיין, אונז גייען מיר גיין אביסל אויף א speed, אבער צו מיר פרובירן צו cover ן וויפיל מ'קען. משנה מסכת גיטין פרק ד', פרק ד' משנה א', השולח גט לאשתו, איינער שיקט א גט פאר זיין ווייב, והגיע בשליח, און אינמיטן, ער גייט צו די market, און אינמיטן האט ער געהאט עפעס א חלום אדער א התעוררות און ער גייט, וואס טו איך דא? פארוואס גט איך איר? אפשר קען איך עס אויסארבעטן, אדער whatever ס'איז, און ער קומט צו די שליח וואס ער האט געשיקט, או ששלח אחריו שליח, ער האט נאכגעשיקט א נייע שליח ואמר לו און ער זאגט אים, גט שנתתי לך, בטל הוא, cancel, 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 וויאזוי זאגט מען? unsend, mayday, ס'איז דא עפעס נישטא קיין code אויף די רעדיא ווען מ'זאגט עס? ten five? cancel, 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 הרי זה, אמאל ווען מ'רעדט אויף די voice note, אריינקומען אויף WhatsApp די voice note, און מ'האט געקענט געבן א ריק צוריק עס אויסצומעקן, יא? האב איך עס גערופן די להדם קנעפל, לא היו דברים מעולם, להדם קנעפל, געב א דריק דעם להדם קנעפל, בליפ, out. הרי זה בטל, אז איינער זאגט אז דער גט וואס איך האב געגעבן איז בטל, הרי זה בטל איז בטל. קדם אצל אשתו, אויב דער מאן איז אנגעקומען נאך פאר דער שליח איז אנגעקומען מיט די גט צו די ווייב, או ששלח אצל שליח, אדער ער האט געשיקט צו איר א שליח ואמר לה, און ער זאגט איר גט ששלחתי לך בטל לי, הרי זה בטל. אם משהגיע גט לידו אויב דער מאן קומט אן און אה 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 די גט איז שוין געווען דארטן, שוב אינו יכול לבטלו, קען ער שוין נישט מבטל זיין דאס. משנה בית. בראשונים, ס'איז געווען בראשונים, בראשונים מיינט צו זאגן אנהייב איז געווען מער trust, ווי יעדער איינער האט געהאט מער trust, און as people were corrupting the system האט מען אנגעהויבן צו מאכן תקנות. און דאס גיימיר זעהן. בראשונים אנהייב אין די ערשטע צייטן היה עושה בית דין, פלעגט בית דין מאכן במקום אחר, אז מען פלעגט, די מאן פלעגט מאכן צו קומען פאר א בית דין פאר דריי מענטשן, במקום אחר אן אנדערע פלאץ, מבטל און מען קען מבטל זיין די גט. התקין רבי גמליאל הזקן, רבי גמליאל האט מסכם געווען שלא עושין כן, מען זאל נישט טון אזוי, מפני תיקון עולם, ווייל עס איז געווען א פראבלעם, די פרוי האט נישט געוואוסט אז די גט איז בטל, און זי איז געגאנגען, זי האט חתונה געהאט מיט א צווייטן, זי איז געווען אשת איש. בראשונה, אין אנהייב, היה משנה שמו, פלעגט די גט, די מאן וואס האט געשריבן אין א גט האט געהאט צוויי נעמען, איינער די פלאץ ווי ער האט פריער געוואוינט, און איינער די יעצטיגע פלאץ האט מען אים גערופן א נייע נאמען, האט ער געטוישט זיין נאמען, און שמו, און איר נאמען, שם עירו די נאמען פון זיין שטאט ווי ער האט געוואוינט און שם עירה די נאמען פון איר שטאט. ער פלעגט שרייבן אין גט נאר די נאמען וועלכע מען האט אים אדער די פרוי גערופן, דארט ווי ער האט געשריבן די גט. התקין ר' גמליאל הזקן, שהיה כותב איש פלוני, וכל שם שיש לו. אזוי טוט מען היינט דאך אויך, אז איינער הייסט מאטי, שרייבט מען מרדכי, אני קרא מאטי, טאמער רופט מען אים מאו, שרייבט מען אויך מאו, טאמער רופט מען אים, ווי הייסט עס, היינט איז שוין אלע, lemon juice, געדענקסט ווען lemon juice האט געגעבן א נאמען? ס'איז געווען א דיון דעמאלטס וועגן lemon juice, ווייל ער האט משנה געווען די נאמען officially אין די אין די papers, ער האט געמאכט official, ער האט נישט געכאפט אז דא האנדלט זיך מיט א, ס'איז א פראבלעם יעצט ווען ס'קומט צו any זאך וואס מ'דארף האבן א נאמען אין דעם, so א נאמען איז אזא שטארקע זאך, מען זאגט אז מען דארף, מען דארף, ער האט קונה שם געוועזן א שם, so ווען איינער האט א nickname אפילו, מען רופט אים טולי, מען רופט אים שטולי, סוכי, די אלע נעמען, יא האלא, ורמי, מען שרייבט אברהם, אברהם, אברמי, ורמי, אלעס בומי, מען דארף אריינשרייבן אין די גט אלע nicknames אויך. האט רבי גמליאל רבי גמליאל זאגט אז דאס מתקן געווען שהיה כותב איש פלוני וכל שם שיש לו, אלע נעמען וואס ער האט, אשה פלונית איר פרוי וכל שם שיש לו, מפני תיקון העולם. משנה ג', אין אלמנה נפרעת, א אלמנה קען נישט אננעמען מנכסי היתומים פון די פארמעגנס פון די יתומים וואס זיי האבן געירשט פון זייער טאטע אלא בשבועה נאר מיט א שבועה. נמנעה מן השבועה, אויב די בית דין האט זיך אפגעהאלטן פון איר צו שווערן, התקין רבי גמליאל הזקן, שתהא נודרת ליתומים מען זאל מאכן א נדר, א נדר האט יעדער מורא געהאט, כל מה שירצו, וואס זיי וועלן פארלאנגען, וגובה כתובתה, זיי קענען אפנעמען איר כתובה. והעדים חותמים על הגט, די עדים חתמ'נען, זיי שרייבן זיך אונטער אויף א גט, מפני תיקון עולם, אויך, ווייל אמאל פלעגט זיין די עדים נאר א verbal זאך, האט מען געמוזט שרייבן אז אזוי, ווייל וואס איז געשען טאמער זיי זיי זיך, משה זיך מיר, טאמער האב איך א גט וואס איז געשריבן אויף דעם, איז געווען, מען געוואוסט פונקטליך וואס דאס איז, ווער ס'האט אונטערגעשריבן, הלל התקין פרוזבול. ס'איז געווען אמאל אז ס'איז געקומען שמיטה, איז זיינע אלע געלטער וואס איינער געבארגט פאר א צווייטן, איז געגאנגען I'm sorry, ס'איז געווען שמיטה, ס'איז אויס, איי איך בין דאך שולדיג געלט? ס'איז שולדיג, נו, שמיטה, האבן מענטשן אויפגעהערט צו וועלן בארגן געלט. און ס'איז דא א הלכה אז מ'זאל יא קענען, אז מ'וויל העלפן א צווייטן מ'זאל יא העלפן א צווייטן. so וואס איז געשען? הלל התקין, האט הלל מתקן געווען פרוזבול, פריז בילי ביטי. א פרוזבול פארוואס? מפני תיקון העולם. יא, דו געדענקסט פריז בילי ביטי? אזוי הייסט עס פריז בילי. שוין. אין משנה ד', עבד שנשבה, א קנעכט וואס איז געפאנגען געווארן, ופדאוהו, און א אנדערע מענטש האט אים אויסגעלייזט, אם לשם עבד, אויב ער האט אים אויסגעלייזט אלס א קנעכט ער זאל ווייטער בלייבן א קנעכט ישתעבד, זאל ער ווייטער בלייבן א קנעכט צו די מענטש וואס האט אים אויסגעלייזט און נישט צו זיין ערשטן בעל הבית. אם לשם בן חורין, אויב ער האט אים אויסגעלייזט צו זיין א פרייער מענטש, לא ישתעבד זאל ער נישט זיין קיין קנעכט. רבי שמעון בן גמליאל אומר, בין כך ובין כך ישתעבד. עבד שעשאו רבו אפותיקי, א קנעכט וואס זיין בעל הבית האט אים געמאכט אן אפותיקי. דער בעל הבית האט געבארגט געלט און האט אריינגעשריבן אין די שטר אז אויב ער וועט נישט צאלן דאס געלט זאל דער קנעכט באלאנגען צו די וואס פארבארגט די געלט. אפותיקי, וואס הייסט אפותיקי? אפותיקי איז דריי ווערטער, פויטה היי קוה, דא זאלסטו שטיין, בלייב דא. וואס טייטש מ'קענסט איינמאנען פון דעם חוב? לאחרים צו אנדערע מענטשן שחרר און ער האט אים דערנאך באפרייט, שורת הדין לויטן דין איז אינו עבד חייב כלום די קנעכט גארנישט שולדיג צו באצאלן געלט, אלא מפני תיקון עולם כופין את רבו באצווינגן מיט זיין צווייטן בעל הבית ועושין אותו בן חורין ער זאל אים מאכן פאר א פרייען ער זאל אים release ן, וכותב שטר און דער קנעכט שרייבט א שטר על דמיו וויפיל ער וואלט געווען ווערט, רבי שמעון גליל אומר אינו כותב אלא משחרר ער דארף נאר דארף נאר זיין באפרייען. משנה ה. מי שחצי עבד, די משנה טרעפט מען אויך אין מסכת חגיגה געדענק איך, איך האב עס געלערנט מיט שאלה, מי שחצי עבד וחצי בן חורין, איינער ער האט געהאט א שותפות מיט א צווייטן, און ער איז א האלבע קנעכט און איינער האט אים באפרייט, יא, און ער איז א האלבע קנעכט און א האלבע בן חורין, עובד את רבו יום אחד דארף ער ארבעטן מיט זיין באס איין טאג ואת עצמו יום אחד, און איין טאג קען ער זיין free אליינס, דברי בית הלל אזוי האלט בית הלל. אמר להם בית שמאי האט בית שמאי געזאגט, what's the deal? תקנתם את רבו, דעם די האר האסטו פארראכטן, די האר איז okay, ער קען נאך עצה געבן, ואת עצמו לא תקנתם, די האלבע קנעכט האסטו נישט פארראכטן פארוואס? because דא הלכה איז אז א קנעכט מעג נאר חתונה האבן מיט certain מענטשן, און א בן חורין טאר נישט מעג אויך חתונה האבן מיט certain מענטשן, וואס טאמער איז האלב און האלב, מיט וועם גייט ער חתונה האבן? ער גייט בלייבן א גאנץ לעבן אן אלטע אלטע בחור, און ביז ביז 120, און וואס וועט זיין דא? לישא שפחה אי אפשר, א דינסט קען ער נישט חתונה האבן מיט, שכבר חצי בן חורין, ווייל ער איז שוין האלב א פרייע. בת חורין אי אפשר, ער קען נישט חתונה מיט א פרייע באפרייטע דינסט, שכבר חצי עובד, ווייל ער איז נאך האלב א עבד. יבטל, זאל ער מבטל זיין, נישט חתונה האבן? והלא נברא העולם, די וועלט איז דאך נישט באשאפן געווארן אלא לפריה ורביה, אז מענטשן זאלן זיך פארמערן, יא, ווי האסטו געזאגט? multiply און fruitful, יא. שנאמר לא תוהו בראה, נישט פאר תוהו, פאר וויסטקייט, פאר פוסטקייט, האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, נאר לשבת יצרה, צו באזעצן מיט מענטשן, צו fruitiply, multiply און fruitiply. אלא, מפני תיקון העולם, כופין את רבו, צווינגט מען זיין האר, דער וואס האט נאך האלבע קנעכט, ועושה אותו בן חורין און ער מאכט אים פאר א פרייע מענטש, זאל אים אינגאנצן באפרייען, וכותב שטר לחצי דמו, און די האלבע קנעכט שרייבט אים א שטר אויף די העלפט פון דעם ווערט פון זיין געלט. ווען בית הלל האט דאס געהערט, וחזרו בית הלל, האט בית הלל חרטה געהאט, און ער האט אויך צוריקגעצויגן און להורות צו פסק'ענען כדברי בית שמאי, אזוי ווי בית שמאי. משנה ו', המוכר עבדו, איינער פארקויפט זיין קנעכט לגוי, צו א גוי, או לחוץ לארץ אדער פון ארץ ישראל צו חוץ לארץ, יצא בן חורין, גייט דער קנעכט ארויס פריי. אויב דער קנעכט אנטלויפט פונעם גוי, אדער פון זיין בעל הבית אין חוץ לארץ איז ער פריי. אין פודין את השבויים, מען טאר נישט אויסלייזן די געפאנגענע יותר על כדי דמיהן. ווען א מענטש איז געווארן געפאנגען פדיון שבויים איז א גרויסע מצוה, אבער אויב יענער ברענגט א א ריזיגע ransom, טארסטו עס נישט געבן, פארוואס? מפני תיקון עולם, ווייל דעמאלטס וועלן חברה זאגן, אה, ס'איז א מורא'דיגע ביזנעס, מען גנב'עט א איד, באקומט צוריק ריזיגע געלטער. האט מען געזאגט, ניין ניין, לייז נישט אויס. ואין מבריחין, מען טאר נישט העלפן צו אנטלויפן את השבויים די געפאנגענע, מפני תיקון עולם, אויך די זעלבע זאך, ממורא אז די פאנגער וועלן ארויפלייגן אויף די שפעטערע געפאנגענע שווערע קייטן זאלן נישט קענען אנטלויפן. רבי שמעון גמליאל אומר מפני תקנת השבויים, וועגן די טובה פון די אנדערע געפאנגענע, ווייל אויב א חלק וועלן אנטלויפן, וועלן די גוים איבערנעמען די איבערגעבליבענע געפאנגענע און זיי אויספייניגן געפערליך און אפשר נאך הרג'נען. שוין. ואין לוקחין ספרים, מען טאר נישט קויפן קיין ספרים, קיין ספר תורות, תפילין און מזוזות, מן הגוים, פון די גוים, יותר על כדי דמיהן מער ווי די רעגולער ווערט פון זייער געלט מפני תיקון עולם. דאס האב איך געזען אין מאראקא. אין מאראקא איז געווען איינער וואס איז צוגעקומען און ער האט געזאגט ער האט א אלטע מגילה וואס איז אלט שוין הונדערטער יאר אלט, און האט איינער האט א אנדערע ספר תורה, און זיי בעטן extravagant amount פון פרייזן פון געלטער וואס זיי ווילן האבן, און די locals האבן געזאגט אז ניין, מען זאל עס נישט קויפן. פארוואס? ווייל דעמאלטס וועלן זיי גיין און זיי וועלן נאך נעמען נאך, so rather מען זאל נישט קויפן גארנישט פון זיי, ווילאנג זיי קומען נישט אראפ מיט די רעגולער פרייז. because איינמאל מען געבט זיי די די feeling אז אידן וועלן קויפן anything אין א רגע, ווייל ס'איז דאס, וועלן זיי דאס אייביג טון. משנה ז', המוציא את אשתו אויב איינער גט זיין ווייב משום שם רע, ווייל ער געהערט א שלעכטע זאך און ס'איז ארויסגעגאנגען א שלעכטע נאמען אויף איר, לא יחזיר, איינמאל האט איר געגט, טאר ער נישט קיינמאל מיט איר צוריק חתונה האבן. וועגן דעם זאל מען דארף מען עס דורכטון הונדערט מאל טויזנט מאל פאר ער גייט געבן די גט צו realize ן צו ביסט עכט גרייט צו דאס, און דו האלטסט אמת אמת די אלע זאכן, because once it's no backsies. משום נדר, און אויב האט ער געגעט וועגן א נדר, ווייל ער וויל נישט א פרוי וואס האט אויף זיך נדרים, לא יחזיר, טאר ער אויך נישט חתונה האבן נאכאמאל. רבי יהודה אומר, כל נדר שידעו בו רבים, אויב וועגן א נדר וואס אסאך מענטשן ווייסן, לא יחזיר טאר ער קיינמאל נישט צוריק נעמען שלא ידעו ברבים, א זאך וואס קיינער, וואס נישט אסאך ווייסן, יחזיר מעג ער יא צוריק נעמען. רבי מאיר אומר, כל נדר אויב וועגן א נדר שצריך חקירת חכם. וואס ס'דארף מתיר זיין וועגן מ'דארף גיין צו א חכם און דער מומחה זאל אים אויספרעגן, כדי צו געפינען א היתר דעם לא יחזיר טאר ער קיינמאל נישט צוריק נעמען, ושאינו צריך חקירה קבל יחזיר קען ער יא צוריק נעמען. אמר רבי אלעזר רבי אלעזר רבי אלעזר זאגט לא אסרו זה, מ'האט נישט גע'אסר'ט צו די מאן צוריק חתונה האבן מיט די ווייב אויב ער האט איר גע'גט צוליב די נדר וואס די מאן קען יא צושטערן, אלא מפני זה, נאר וועגן דעם וואס א נדר וואס קען נישט ווערן צושטערן. אמר רבי יוסי בר רבי יהודה מעשה בצידון, ס'איז געווען א מעשה אין שטאט צידון באחד שאמר לאשתו, איינער האט געזאגט פאר זיין ווייב, קונם כ'מאך א נדר אם איני מגרשך, אויב איך וועל דיך נישט גט'ן, וגירשה, און ער האט איר גע'גט. והתירו לחכמים, די חכמים פסק'ן, האבן מיר מתיר געווען שהחזירנו מעג צוריק גיין צו אים, מפני תיקון העולם. משנה ח', המוציא את אשתו אויב איינער גט זיין פרוי משום איילונית ווייל זי קען נישט האבן קיין קינדער, רבי יהודה אומר לא יחזיר זאל נישט מיט איר חתונה האבן נאכאמאל, חכמים אומרים יחזיר ער מעג יא צו האבן. נישט לאחר אויב זי, דער וואס דער מאן האט געגעט האט צו איילונית האט חתונה געהאט צו א אנדערע מאן, והיו לה בנים ממנו, און זי האט געהאט קינדער, והיא תובעת כתובתם, און זי מאנט די כתובה געלט. אמר לה, אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט, אומרים לה, שתיקתך, דיין שווייגן, יפה לך מדיבורך איז בעסער פאר דיין רעדן, ווייל דיין מאן קען זאגן אז אויב ער וואלט געוואוסט אז ער וועט איר דארפן געבן א כתובה, וואלט ער דאך איר נישט געגעבן קיין גט, און זי געבט נישט קיין גט, קומט אויס אז די קינדער וואס זי האט פון די אנדערע מאן זענען ממזרים, otherwise במילא וועגן דעם silence איז מילין, וויאזוי מילה בסלע, סייג לחכם שתיקה, basically שק שט שט שתק, שס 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 יא. שקט. שקט. שסק. שקט. משנה ט', המוכר את עצמו, אויב איינער פארקויפט זיך, ואת בניו זיינע קינדער אלס קנעכט לגוי פאר א גוי, אין פודין אותו לייט מען אים נישט אויס, אבל פודין את הבנים, מען לייט אויס די קינדער לאחר מיתת אביהם נאך זייער טאטנ'ס שטארבן. המוכר שדהו לגוי, אויב איינער א איד פארקויפט זיין פעלד אין ארץ ישראל צו א גוי, וחזר ולקחה ממנו ישראל, און האט עס צוריק געקויפט צו אים, צו א איד, הלוקח דארף דער קויפער מביא ממנו ביכורים ברענגען ביכורים פון דעם, מפני תיקון העולם. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת גיטין דף ל"ה עמוד א', נמנעו מלהשביע. אין די משנה איז געשטאנען אז די דיינים האבן זיך אפגעהאלטן פון צו באשווערן די אלמנה אויף איר כתובה, און וועגן דעם האט די אלמנה דערלייגט און נישט איינגעמאנט די כתובה געלט. פרעגט די גמרא מאי טעמא? וואס איז די טעם וואס וועגן דעם האבן די דיינים זיך אפגעהאלטן פון איר צו באשווערן? אילימא משום דרב כהנא, אמר רב כהנא, ואמר רב יהודה אמר רב, אז ס'איז וואס איז געווען מעשה באדם אחד בשני בצורת. ס'איז אמאל געווען א הונגער יארן, און א מענטש וואס האט געזאגט אזוי, שהפקיד דינר זהב אצל אלמנה, ער האט געגעבן צו באהאלטן א גאלדענע דינר ביי אלמנה, והניחתה בכד של קמח, ער האט עס אריינגעלייגט פאר safety, ער האט געוואלט אריינלייגן, צו secure ן האט ער עס אריינגעלייגט אין א קריגל מעהל. ואפאתה בפת, און זי האט פארגעסן, און זי האט געמאכט טייג, און זי האט עס באהאלטן אין די מעהל, און פון די מעהל האט זי אפגעבאקן א ברויט צוזאמען מיט דעם דינר, ונתנתה לעני, און די ברויט מיט די רענדל אינעווייניג האט זי אוועקגעגעבן פאר ארעמאן. לימים, א שטיק צייט שפעטער, בא בעל הדינר, איז געקומען צו די אלמנה דער מענטש וואס האט איר געגעבן צו באהאלטן די דינר, ואמר לה, הבה לי דינרי, געדענק איך האב דיך געגעבן א דינר מוז עס באהאלטן פאר מיר, געב מיר עס צוריק. אמרה לו, האט זי אים געזאגט, יענה סם המוות באחד מבניה של אותה אישה אם נעשה בדרך כלום. זי געוואלט express ן, איך האב קיינמאל נישט הנאה געהאט פון דיין דינר, איך ווייס נישט וואו ס'ליגט, but I promise you אז איך האב עס נישט גע'גנב'עט, איך האב נישט הנאה געהאט פון דעם, און אויף דעם אז זי האט געוואלט זאגן אזוי שטארק, יענה סם המוות באחד מבניה של אותה אישה. זי געמיינט אויף זיך, ווייל איינער פון די קינדער פון יענע פרוי, מיך, זאל פארסמ'ט ווערן און שטארבן, אם נהניתי מדינרך כלום, אויב איך האב עפעס הנאה געהאט פון דיין דינר. אמרו האט מען פארציילט, לא היו ימים מועטין עד שמת אחד מבניהם. כאטשיג זי האט נישט הנאה געהאט פון דעם, דאך, א מענטש דארף וואטשן וואס מען רעדט. תפתח פה לסוד, מען טאר נישט זאגן קיין אלע זאכן. זי האט ארויסגעזאגט די ווערטער, און אפאר טעג שפעטער איז איינער פון אירע קינדער געשטארבן. וכששמעו חכמים בדבר, ווען די חכמים האבן געהערט דאס, אמרו האבן זיי געזאגט, מפני מה מי שנשבע באמת כך, מה דאך די אלמנה וואס האט דאך געשוואוירן איז דאך אמת, זי איז טאקע נישט הנאה געהאט פון דעם דינר, וואס האט דאך עס אוועקגעגעבן פאר ארעמאן. הנשבע על שקר, איינער וואס האט געשוואוירן על אחת כמה וכמה, קוק קוק אן איז זי, אפילו זי האט געזאגט אמת, איז נאך אלץ באשטראפט געווארן, איינער וואס זאגט שקר איז זיכער. פרעגט די גמרא מאי טעמא ענשה, פארוואס טאקע איז זי געווארן באשטראפט געווארן, זי האט דאך געשוואוירן אמת, ענטפערט די גמרא, דאישתרש לה מקום דינר, ווייל ס'איז, מ'דארף וואטשן, ווייל א שווירה, ס'מוז זיין א הונדערט ביליאן פראצענט אמת, און דא געווען איין זאך, די שטיקל טייג ווי די דינר איז געוועזן, האט זי פארדינט. so לאמיר זאגן זי האט געמאכט 300 גרעם מעהל, און פון דעם איז געווען 10 גראם וואס איז געווען א coin, so זי האט פארדינט 10 גראם מעהל, ווייל זי האט נישט געליגן אינעווייניג. פרעגט די גמרא, ומאי מי שנשבע אמת, פארוואס האבן די רבנן געזאגט אויב די אלמנה, אויף די אלמנה, מה דאך ווער עס האט געשוואוירן אמת, אויב אויב עס איז נישט געווען אמת, זעסט דאך אז זי האט יא הנאה געהאט יעצט, לויט דיין תירוץ, ענטפערט די גמרא, כמי שנשבע באמת, אז ס'איז אזוי ווי איינער וואס שווערט אויף אמת, ווייל זי האט דאך נישט געוואוסט אז אין די ברויט איז געליגן דער דינר. און און דאך, basically, איז דאך שווערן געווען גלייך אזוי ווי ס'זאל געשוואוירן אויף אמת. פון דעסטוועגן איז זי באשטראפט געווארן, זעט מען ווי הארב ס'איז די שטראף אויב מען שווערט פאלש. אי משום הא, אויב די טעם איז אז צוליב די מעשה האבן די דיינים זיך אפגעהאלטן פון צו באשווערן א אלמנה זי זאל נישט באשטראפט ווערן, מאי איריא אלמנה וואס עפעס דווקא אלמנה אפילו גרושה נמי. אלמה אמר רבי זירא בן שמואל לא שנו אלא אלמנה אבל גרושה משביעין אותה א גרושה דארף מען יא שווערן, ענטפערט די גמרא, אלמנה שאני אלמנה איז אנדערש פון א גרושה, דבההיא הנאה דקא טרחא קמי דיתמי, ווייל צוליב די הנאה וואס די אלמנה האט פון דעם וואס זי האט פארזארגט די יתומים מיט זייערע געברויכן, נאכדעם וואס זייער טאטע איז געשטארבן, אתיא לאורי אתיירא, וועט זי קומען זיך מטריח זיין צו נעמען עפעס פון די יתומים פאר איר טרחה, שכר טרחה. אמר רב יהודה אמר רבי ירמי' בר אבא, רב ושמואל דאמרי תרוייהו, זיי האבן ביידע געזאגט לא שנו אלא בבית דין, דאס איז נאר אויב איז זי באשווערט פאר א בית דין. אבל חוץ לבית דין משביעין אותה, אינדרויסן בית דין באשווערט מען איר יא. והא רב לא מגבי כתובה לארמלתא, רב האט דאך נישט געלאזט פאר אלמנה זי זאל איינמאנען כתובה געלט פון יתומים, ווייל ער האט נישט געוואלט באשווערן. קשיא, בלייבן א קשיא אויף רב. זאגט די גמרא בסוריא מתני הכי, אין סוריא האט מען געלערנט די סוגיא אזוי ווי מען האט יעצט געלערנט, אז ס'בלייבט א קשיא אויף רב, אבער בנהרדעא מתני הכי, נהרדעא האט מען געלערנט די סוגיא ווייטער אזוי, אמר רב יהודה אמר שמואל לא שנו אלא בבית דין, אבל חוץ לבית דין משביעין אותה, אינדרויסן פון בית דין באשווערט מען יא, ורב אמר רב האט געזאגט, אפילו חוץ לבית דין נמי אין משביעין אותה, רב לטעמיה דרב לא מגבי כתובה לארמלתא רב האט נישט געלאזט אלמנה זאל איינמאנען איר כתובה פון די יתומים, וליהדר לגביה, רב האט דאך געקענט טון ווי פרעגט די גמרא אז רב האט דאך געקענט טון ווי ר' גמליאל זאגט און מתקן געווען אויף די משנה אז די אלמנה זאל טון א שווערע נדר פאר די יתומים וואס זי קען איינמאנען די כתובה פון די יתומים, ענטפערט די גמרא, בשני דרב כולהו נדרי, אין די צייטן פון רב זענען נדרים געווען א גרינגע זאך פאר מענטשן, ההיא דאתאי לקמיה דרב הונא, פארציילט די גמרא, אלמנה איז געקומען צו רב הונא, וואס זי געוואלט איינמאנען די כתובה פון די יתומים, אמר לה, האט איר רב הונא געזאגט, מאי אעביד לך, וואס קען איך פאר דיך טון, דרב לא מגבי כתובה לארמלתא, רב האט נישט געלאזט אלמנה זאל איינמאנען די כתובה פון די יתומים, אמר לה, האט די אלמנה געזאגט צו רב הונא, מידי הוא טעמא אלא דילמא דנקיטנא מידי מכתובתי, די טעם פון רב איז דאך נאר, טאמער איך האב עפעס גענומען פון מיין כתובה, חי השם צבקות איך שווער דעם אייבערשטנ'ס נאמען וואס ער לעבט, אם נהניתי מכתובתי כלום, אז איך האב גארנישט גענומען פון מיין כתובה, אמר רב הונא, מודה רב בקופצת, רב איז מודה אז אויב זי איז אויפגעשפרינגען און געשוואוירן פון איר אייגענע ווילן, גלייבט מען איר און זי קען איינמאנען כתובה. נאך א מעשה דערציילט די גמרא, ההיא דאתאי לקמיה דרב אבא בר הונא, אלמנה איז אמאל געקומען פאר רב אבא בר הונא, ווייל זי געוואלט איינמאנען כתובה פון יתומים, אמר לה, האט איר רב אבא בר הונא געזאגט, מאי אעביד לך, וואס קען איך פאר דיר טון, דרב לא מגבי כתובה לארמלתא, רב האט נישט געלאזט אלמנה זאל איינמאנען כתובה פון יתומים, ואבא מרי, טאטע זיין געזונט רב הונא, לא מגבי כתובה לארמלתא אויך נישט געלאזט אז אלמנה זאל איינמאנען כתובה פון יתומים, אמרה ליה, די אלמנה האט געזאגט, הב לי מזוני. געב מיך שפייז פון מיין מאנ'ס פארמעגן. אמר לה, האט איר רב בר הונא געזאגט, מזוני נמי לית לך, שפייז קומט דיר אויך נישט פון דיין מאנ'ס כתובה. דאמר רב יהודה אמר שמואל, התובעת כתובתה בבית דין אין לה מזונות, א פרוי קומט צום בית דין און מאנט מ'זאל איר געבן די כתובה, גייט מען שוין נישט פון די מאנ'ס פארמעגן אויפעסן. אמרה ליה, האט די אלמנה צו אים געזאגט, אפכוה לכורסיה, מ'זאל איבערקערן זיין שטוהל, זי האט אים געשאלטן, ער זאל שטארבן, דיין שטוהל, איינער זאגט אראפ פון בענקל, נאך א פשט, זי האט אים געשאלטן ער זאל אראפנידערן פון זיין גרויסקייט. איך געדענק ווען גארבאטשאוו איז געווארן אויס leader אין רוסלאנד האט מען געזאגט ער איז אראפ פון בענקל. ער איז אראפ פון בענקל, ער איז אראפגעגאנגען פון בענקל און זיך אראפגעזעצט אויפן floor. נאר די בענקל איז דיין representative. א מענטש וואס לעבט, ער זיצט אויף זיין כיסא, ער זיצט אויף זיין שטול. אראפ אראפ פון א בענקל, זי האט זיך אויפגערעגט, זי האט געזאגט, אפכוה לכורסיה. curse, האט אים גע curse ט. לכורסיה, אראפ פונעם בענקל. כבי תרי עבדת לי, דו ביסט מחמיר אויף מיר ווי ביידע אמוראים. פארציילט די גמרא, הפכוה לכורסיה, האט מען איבערגע, מען האט מורא געהאט פון די פון די קללה, און מען געגאנגען שנעל געבן א דריי איבער זיין בענקל, אז די קללה זאל שוין מקוים ווערן, ותרצוהו, אז זאל זאל ווערן פארצייט, ותרצני, דאס. ואפילו הכי זאגט די גמרא לא איפרק מחולשא, פון דעסטוועגן איז רבה בר הונא נישט אויסגעלייזט געווארן אינגאנצן פון די קללה, און נישט געראטעוועט געווארן פון די קרענק וואס איז שפעטער געקומען אויף אים, ער איז געווארן טאקע קראנק פון דעם. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, פרשת שלח, חלק ג' דף קע"ג עמוד א', דא גייט די זוהר רעדן וועגן די גרויסקייט וואס געשעהן שבת, אונז האבן יעדע וואך א מורא'דיגע יום טוב וואס הייסט שבת, און אויב עס קומט די שבת פילט יעדער איינער א spiritual high און מען כאפט נישט וואס גייט פאר דא, און פארציילט אונז די זוהר אז א זאך וואס אונז ווייסט מען אז די אייבערשטער געבט אונז קרוינען, יעדער יעדע נשמה באקומט א קרוין, וכולן מתעטרין בנשמתין חדתין, יעדער איינער ווערט באקרוינט מיט וואס? מיט נייע נשמות, מיט א נייע נשמה, א נשמה יתירה. זאגט ער אזוי כל מעלי שבתא יעדן ערב שבת כד מקדשין ישראל יומא לתתא, ווען די מענטשן ווען די אידישע קינדער ברענגען אריין דעם שבת מען מאכט מקדש השבת מען ברענגט אריין דעם שבת דא אונטן אויף די וועלט, כרוזא כרוז לארבע סטרי עלמא, רופט זיך אויס א כרוז אין די גאנצע אלע זייטן פון די וועלט, די כרוז שרייט אתכנשו משריין קדישין, זאמלט זיך צוזאם אלע הייליגע מחנות. פארוואס? ווייל א גאנצע וואך האט דער, א גאנצע וואך האט די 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 יעדע מלאכים, אלע מלאכים האבן זייער שליחות וואס זיי דארפן טון, אבער עס קומט שבת. זאגט מען קומטס אלע, קומטס אלע דא אהער, איז קני כרסיים, גרייטס ענק דא אן בענקלעך, זעצט ענק אראפ, מצוה טאנץ, זעצט ענק אלע אראפ דא אויף די בענקלעך. מאן חמא חדוה בתלת, מאן חמא חדוה בתלת מאה, ווער האט זוכה געווען צו זען די פרייד, די שמחה, בתלת מאה ותשעין רקיעים, די 390 הימלען, כאטשיג שטייט אין די גמרא נאר אז ס'איז דא זיבן הימלען, שבע רקיעים, זאגט די זוהר הקדוש דא אז ס'איז דא א כמנין, וויפיל איז שמים גימטריא? 340 plus 40 plus 10, 390. אויך די זעלבע גימטריא ווי השכינה. אז ס'איז דא 390 אין אלע די שמחה וואס גייט פאר אין אלע 390 הימלען, כמה ממננן, אסאך זענען געשטעלטע, כמה שלטונים, פון אסאך וואס זענען געוועלטיגט דורכאויס די גאנצע וואך, מתכנשין לאתרייהו, אלע קומען דא צוזאם דא אין אין די אין די פלאץ דא אין די אין די פלאץ. כיוון דישראל לתתא מקדשין, אזוי ווי די אידישע קינדער דא אין אונטן אין מלכות אין מלכות פון עשיה, דא אונטן מיינט זאגן לתתא מיינט זאגן פון מלכות פון עולם העשיה, קומט צו מאכן צו מקדש זיין די גרייטן די שבת, כדין אתער אילנא דחיי, דעמאלטס ערוועקן זיי דעם בוים פון חיים, ואקיש באינון טרפין און ס'קלאפט אין די אלע בלעטער, דיליה פון אים, צו מעורר זיין די מלאכים וואס זענען יונק פון דעם, רוח נשיבה חד מגוי עלמא דאתא, ס'קומט די די ווינט קומט און ס'קלאפט אריין אין די אילן החיים, ואינון ענפים דאילנא מתנענען און די בלעטער פון די בוים שאקלען זיך, וסלקין, ס'שפרייט זיך אויס און ס'גייט ארויף ריחין דעלמא דאתא, די ריחן פון די עולם הבא, ההוא אילנא דחיי אתער, די בוים, די אילן החיים, וועקט אויף, ואפיק נש מ, און ס'ציט ארויס נשמתין קדישין די הייליגע נשמות, ופריש על עלמא, און דורך די יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, און ס'פארשפרייט זיך אויף די וועלט, ועם כל דא נשמתין נפקין ונשמתין עלין, א בחינה פון עולים ויורדין, ס'איז דא נשמות וואס גייען ארויף, ס'איז דא נשמות וואס גייען קומען ארויס, און ס'איז דא וואס גייען ארויף, אלין אתערו אילין, די וועקן אויף זיי, אילין נפקין, זיי גייען ארויס, ואילין עלין זיי גייען ארויף. ס'איז דא מענטשן וואס גייען ארויס פון די גן עדן התחתון ארויף צו גן עדן האויבן, און מ'גייט פון אויבן גייט מען פון גן עדן און קומט אראפ דא צו אונטן צו אונזער human beings, יעדער באקומט א נשמה יתירה פון די גן עדן התחתון, און נאכדעם די צדיקים פון דארטן גייען ארויף צו גן עדן עליון, און ס'טוט זיך א יעדער איינער move ט אריין אויף שבת צו א צווייטן, ואילנא דחיי בחדוה, די אילן החיים איז אין א מורא'דיגע שמחה. וכדין, און דעמאלטס, ישראל כולהו מתעטרין, דעמאלטס טוט מען זיך אן מיט קרוינען, וועלכע מין קרוינען? בעטרין דאינון, די קרוינען זענען, נשמתין קדישין, הייליגע נשמות, כולהו בחדוה בנייחא, אלעס מיט שמחה און מיט מנוחה, מנוחה ושמחה אור ליהודים, יום שבתון יום מחמדים, וכל השבת אית לון ההיא חדוה וההיא נחת, גאנץ שבת האבן זיי די שמחה און די מנוחה, וכל צדיקיא די בגנתא, און אלע צדיקים פון די גן עדן התחתון, כולהו סלקין גייען ארויף אויבן, ומתענגין און זיי זענען זיך מתענג דארטן און גייען ארויף אין די עולם הבריאה, בעינוגא עילאה מיט א דערהויבענע עונג, enjoyment, דעלמא דאתא פון יענע וועלט, כיוון דנפיק שבת, אזוי ווי שבת גייט ארויס, כולהו נשמתין פרחין וסלקין אלע נשמות פליען אוועק, און גייען צוריק צו זייער פלאץ. תא חזי קום אזעה, וואס געשען דעמאלטס ווען די נשמות קומען צוריק דארטן? כד עייל שבתא, ווען ערב שבת און שבת קומט אריין, נשמתין נחתין לשרי על עמא קדישא, די נשמות קומען אראפ דא אויף די הייליג פאלק, ונשמתין דצדיקיא סלקין לעילא, און די נשמות פון צדיקים גייען ארויף פון גן עדן התחתון צו גן עדן העליון. כד נפיק שבתא, ווען שבת גייט ארויס, נשמתין סלקין, גייען נשמה גייען ארויף, דאס פון דא אונטן, אינון דשרו עלייהו לישראל, אלע נשמות וואס זענען געווען ביי אונז אידישע קינדער, יעדער איינעמס שבת guest, יעדנס נשמה יתירה גייט ארויף, ונשמתין נחתין, און די נשמות פון אויבן קומען אראפ, אינון נשמתין צדיקיא, די הייליגע נשמות פון צדיקים, פון עולם התחתון גייען די גן עדן התחתון גייען אראפ דארטן. כיון דסלקין כולהו נשמתין דשרו עלייהו לישראל, אזוי ווי די אלע גייען ארויף דארטן די נשמות, סלקין וקיימין בדיוקנא קמייהו, אפילו ביי רוחני איז נישטא קיין צורה עכט, ביי רוחני איז א spiritual זאך, אבער די מלאכים האבן א דיוקנא וואס מען קען דערקענען פון וואו קומסטו, ביי וועם ביסטו געווען, אה, דו ביסט געווען ביי יענעם, מען דערקענט אויף יענעם איינעם, קמי מלכא קדישא, אלע קומען פארן הייליגן קעניג, וקודשא בריך הוא שאיל לכולהו, און דער אייבערשטער פרעגט פון יעדן איינעם, מאי חדישא הוה להו בההוא עלמא באורייתא, וואס איז נייעס ביי יענעם, וויאזוי איז געווען, אז עפעס א נייע חידוש געברענגט, ביסט געווען דארט אין גאנץ שבת, tell me something, something new, האסט געהערט א חידוש? האסט געמאכט א חידוש? האסט געלערנט מיט איינעם, האסט געהערט עפעס א גוטע זאך, וועלכע חידוש? ההיא לכי בהאי עלמא באורייתא, אין די וועלט האסטו געהערט א חידוש אין די תורה? זכאה וואויל איז אים מאן דחידושא דאורייתא אמרת קמאי, דער וואס קען צוריק ארויפקומען און זאגן wow, איך האב געלערנט שבת צופרי מיט דעם און דעם אזוי און אזוי, מיין נשמה האט געהערט א תורה פון יענעם און יענעם אזוי און אזוי, אונז האבן מיר געלערנט, אונז האבן מיר געגעסן דאס און דאס, האבן מיר געוואר געווארן א נייע זאך וועגן הלכה וועגן דעם און דעם, און ער קומט ארויף און זאגט עס דאס, כמה חדוה עביד וויפיל שמחה מאכט ער קודשא בריך הוא קניש לפמליא דיליה, דער קודשא בריך הוא נעמט צאם די גאנצע פמליא של מעלה, ואמר ער זאגט שמעו חידושא דאורייתא, הערטס צו די חידוש פון די תורה דאמרת נשמתא די דפלוני, די נשמה וואס איז געווען ביי יענעם, וכולהו מוקמי ההיא מילה בתרי מתיבתא, און דאס אלעס גייט ארויף און עס איז דא צוויי מתיבתות, ס'איז דא מתיבתא דרקיעא וואס הייסט מתיבתא פון ווי די ישיבה פון די אייבערשטער, און נאכדעם די ישיבה פון משיח. וואס טייטש די תורת תורת משה? ס'איז תורת משיח, ס'איז די תורה פון די future, און אלע דאס ליגט אין די חידושים, און מ'גייט ארויף און זיי פארציילן עס, זיי גייען איבעראל איבער פארציילן, און לסתא, בקודשא בריך הוא לעילא חתים לההיא מילה, און דער אייבערשטער כביכול sign ט און ער שרייבט נאום השם, די תורה איז א גוטער, איך זאג, ווייסט ווען א מענטש זאגט איבער פאר א צדיק, ס'ליגט אין די קאר, ווען א מענטש זאגט פאר, ווען א מענטש זאגט פאר א, פאר א, ווי הייסט עס נאר, פאר א גוט ווארט פאר עפעס א רב, פאר א רבי, און ער זאגט, זייער פיין, זייער גוט, האט ער באקומען א סקילי הסכמה פונעם רעבן אז ס'איז א גוט ווארט. דא, דער אייבערשטער אליינס הערט צו די חידושים און ער זאגט, זייער גוט, זייער גוט, ס'איז א גוט ווארט, ס'איז א גוט, דער אייבערשטער sign ט, signs on it, אז ס'איז א גוט, אז ס'איז א גוטע זאך איבערגעזאגט דא. תא חזי קום זע כד מילה אתחדש באורייתא, ווען ס'ווערט באנייט עפעס א זאך אין די תורה נשמתא דנחתא בשבתא, און ווען די נשמה רוהט אין שבת איז עסקת בעינן מילין דחדתין איז עוסק אין די נייע ווערטער וסלקא לעילא און ס'גייט ארויף אויבן, כל פמליא דלעילא צייתין לההיא מילה, די גאנצע פמליא של מעלה הערן צו צו די ווערטער צו די שיינע זאכן. וחי, נישט נאר די מלאכים, נאר וחיות הקודש, די מלאכים וואס ווערן אנגערופן חיות הקודש, מתרבין בגדפין ווערן פארמערט מיט זייערע פליגלעך, און מתלבשין בגדפין און זיי ווערן אנגעטון מיט זייערע פליגלעך. וואס מיינט אנטון פליגלעך? אונז האבן געזען אין די גמרא מסכת חגיגה וואס פארציילט ער דארטן, אז די מלאכים האבן געהאט זעקס פליגלעך, וואס ברענגט אין ישעי' הנביא, ברענגט ער געהאט מיט צוויי פליגלעך באדעקן זיי זייער פנים, מיט צוויי פליגלעך דעקן זיי זייער פיס, און מיט צוויי פליגלעך פליען זיי. איז לכאורה די גמרא פרעגט דארטן, סא א אנדערע פלאץ שטייט אז ס'געווען פיר פליגלעך, ענטפערט די גמרא אז כל זמן די בית המקדש איז געשטאנען איז געווען זעקס פליגלעך, אזוי ווי די בית המקדש איז נישט געשטאנען מער איז פארלוירן געווארן צוויי פליגלעך, so די תלמידי בעל שם האבן געזאגט אז ווי וואס הייסט פליגלעך, אונז מיינען פליגלעך מיינט פליגלעך מיינט obviously something מיט וואס זיי האבן געקענט reach ן certain פלעצער אדער באדעקן certain זאכן וואס אונז רופן אן פליגלעך. זאגט ער אז דאס וואס מ'זאגט ביי שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, זאגן מיר אונז ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, דאס איז די זעקס זעקס פליגלעך, און וואס האט געפעלט? בשעת ווען בית המקדש איז געשטאנען איז געווען כבוד מלכותו, די כבוד מלכותו איז געווען אפן, ס'איז געווען ממש אזוי א התגלות, ס'איז כבוד מלכותו, אדער די אנדערע, איך מיין דער רבי אלימלך זאגט כבוד מלכותו, און דער אפטער רב זאגט אז ס'איז נישט, עס איז לעולם ועד. לעולם ועד, ווייל דעמאלטס האט מען געזען אז okay, נאר בזמן בית המקדש שטייט, האט מען געזען די השראת שכינה, נאכדעם האט מען נישט געזען די עולם ועד'יגקייט. so, אבער דאס איז געווען די זעקס פליגלעך, און ווען ס'קומט שבת, האב איך האב איך געטראכט פון דעם, אז ס'קומט שבת, וואס פשט אז שבת באקום איך צוריק נאך צוויי פליגלעך דא? אז שבת זעט מען די השראת השכינה, שבת זעט מען, realize ט מען, אז מ'האלט יעצט 2026, און מ'האלט שוין סאך ווייטער פון בית המקדש, און נאך אלץ קומט מען צוזאם פרייטאג צונאכטס הודו לה' כי טוב, די גאנצע וועלט קען לאכן ביז מארגן, אונז שטייען מיר, אונז touch ט מען נישט קיין שום מוקצה, אונז טוהן מיר נאך אלץ אזוי ווי מיר געטוהן ווייטער, מיט דעם האט מען, מיט דעם האט מען קלאר געמאכט צוויי זאכן, איינס אז כבוד מלכותו, אונז היט מיר אפ אויפן כבוד פון אונזער אייבערשטן, און לעולם ועד אז דאס איז continuous, so אונז געבן מיר צו מיט דעם די צוויי פליגלעך, מיט דעם וואס אונז ווייזן מיר אז חידושא דאורייתא אין שבת, אז אונז value מיר אונזער נשמה יתירה, מיט דעם ווייזן מיר אז אונזערע צוויי פליגלעך קומען צו צו דעם. וכד שאיל לון קודשא בריך הוא, און ווען דער אייבערשטער חלילה, ווען דער אייבערשטער פרעגט פונעם מענטש, פון די נשמה, ולא תבין, און ער קען נישט ענטפערן, ער קען נישט, דאס איז א לשון פון לא משיבין, ס'ענטפערט נישט, ושתקין, זיי בלייבן שטיל, כדין חיות קודש מאי כתיב, וואס שטייט אויף די חיות קודש? בעומדם, ווען זיי שטייען, בעומדם מיינט דא, עמידה מיינט צו זאגן שטיל, ער שטייט שטיל, ער שטייט שטיל, ער האט נישט וואס צו ענטפערן, תרפנה כנפיים, ווערן די צוויי פליגלעך שוואך, ווייל מ'זאגט ווי די כבוד מלכותו, ווי די לעולם ועד. וואס האסטו אים געברענגט צוריק דא? סתם זיך געטארטשערט פאר 24 שעה אן קיין איין חידוש פון תורה? כמו דאת אמר, כי עמדו, ווי ווייס איך אז עמדו מיינט זאגן שווייגן, כי עומדים, זענען געווען, זענען געשטאנען, לא ענו עוד, זיי האבן גארנישט געענטפערט, געווען שטיל. אדער אין נחמיה שטייט כפתחו, דארטן ווען ווען ער האט אנגעהויבן, ווען עזרא הסופר האט אנגעהויבן צו ליינען פון די תורה, עמדו כל העם איז די גאנצע עולם געשטאנען דארטן, זיי געשטאנען דארטן, און געשטאנען איז געווען שטיל, זיי האבן צוגעהערט. ווען מען הערט צו די ליינען, מען הערט צו די תורה, איז מען שטיל. so זעט מען פון דעם אז יעדע שבת איז דא חידושים, all we gotta do is have to have our ears and eyes open, און זען צו מ'קען טרעפן נאך עפעס א שיינע חידוש, נאך עפעס א זאך, צו ס'זאל זיין אויף די תורה, צו ס'זאל זיין אויף די סעודה, צו ס'זאל זיין אויף anything, זיך צו טרעפן עפעס ניי, וכל יום יהיה בעיניך כחדשים, טרעף that newness אינעם שבת, don't let it be, לאז עס נישט זיין אזא א געוואוינהייט נאכאמאל פון okay קומט שוין ווייטער שבת, קומט שוין, מאך עפעס ניי, יעדע וואך זאל זיין עפעס beautiful. זאגט די הייליגע רמב ם הלכה הלכות תפילה פרק ט', ואחר שהפסיע שליח ציבור שלש פסיעות לאחוריו, אזוי ווי די שליח ציבור האט אויסגעטרעט די דריי steps ויעמוד שטעלט זיך אפ, דעמאלטס מתחיל ומתפלל בקול רם, ער הייבט אן צו דאווענען מיט א גרויסן, מיט מיט די הויעך שמונה עשרה, מתחילת הברכות, להוציא, כדי מוציא זיין את מי שלא התפלל, אוודאי דער וואס האט מתפלל געווען, דער קען, איז דארף אויך אויך בלייבן דארטן, אבער עס מענטשן וואס האבן נישט געקענט ליינען, האבן יוצא געווען מיט דעם די שמונה עשרה, והכל עומדים און יעדער איינער שטייט, אפילו די וואס האבן אויך יוצא געווען, ושומעים, זיי הערן צו די ברכות, ועונין אמן, און זיי ענטפערן אמן אחר כל ברכה וברכה, נאך יעדע ברכה, ברוך הוא ושמו, אמן, ברוך הוא ושמו, אמן. בין אלו שלא יצאו ידי חובתן, סיי וואס זיי האבן נישט יוצא געווען זייער חוב, ווייל זיי האבן נישט געקענט דאווענען, בין אלו שכבר יצאו ידי חובתן, סיי די וואס האבן יא שוין יוצא געווען, אלע שטייען דארט ברוך הוא ושמו אמן. ואומר קדישא בברכה שלישית, ווען ס'קומט צו די דריטע ברכה, מחיי המתים אקדישך נעריצך, כיוון שהגיע שליח ציבור לקדישא, יש רשות, דעמאלט באקומט רשות לכל אחד ואחד לחזור במקום שעמד בו בתפילה, ווי געשטאנען ביים דאווענען, זאל מען צוגיין דארטן צום אנהייב קדישא. כשהגיע שליח ציבור למודים, ווען מען קומט צום מודים, בחורי כל העם שוכ מעט, און מען געט זיך א ביקעל אביסעלע, ולא ישכו יוסף מדם, זאל נישט יעדער אריין גיין מודים אראפגיין ביז אונטן, ווייל דאס קוקט שוין אויס ווי יוהרם, ואומרים, ווען די גאנצע, ווען די בעל תפילה זאגט מודים, די רעגולער מודים, דעמאלט זאגט מען מודים אנחנו, דאס הייסט מודים דרבנן. פארוואס הייסט עס מודים דרבנן? ווייל ס'איז דא אין די גמרא ווערט דערמאנט אז געוויסע די רבנים פארציילן אדער די חכמים פארציילן, ער האט געזאגט די line, ער האט געזאגט די line, האט מען צוזאמגענומען אלע שטיקלעך, און דאס איז די רבנן, פון די רבנן וואס זיי האבן געזאגט אלע lines האט מען צוזאמגעשטעלט איין גרויסע שטיקל, וואס דאס הייסט מודים אנחנו לך, ה' אלקינו ואלקי כל בשר, יוצרנו די באשעפער, יוצר בראשית די באשעפער פון אנהייב, ברכות, אלע blessings והודאות און אלע לויב, לשמך הגדול והקדוש, צו דיין הייליגן גרויסן נאמען, אשר החייתנו, וואס דו האסט אונז געמאכט לעבן און געלאזט לעבן, וקיימתנו, האסט אונז געלאזט שטיין, בלייבן שטיין, כן תחייני ותחנני, ותעשה גאולתנו לחסד קדשך, לשמור חוקיך, ולעבדך באמת, ולעשות רצונך, בלב שלם, על שאנו מודים לך, און דא שטייט שוין נישט די רמב ם וואס מ'זאגט נאכדעם, אבער אין ירושלמי שטייט אז מ'זאגט ברוך קל להודאות. וכל האומר מודים מודים, משעת כינוסו, איינער וואס זאגט צוויי מאל מודים, ער זאגט איינמאל מודים נאכדעם נאכאמאל מודים, sounds ווי ער זאגט אויף צוויי געטער, מודים פאר דיך און מודים פאר יענעם, חס ושלום זאגט מען אים ש נ ש. זאגט די הייליגע מוסר שער התשובה שער בית אות ט', הנה, אנשים צדיקים וישרים בלבותם, מענטשן וואס זענען צדיקים, זענען גלייך אין זייערע הערצער, וואס האבן נישט געזינדיגט, שאגה להם כלביא תמיד במחשבותם, פון דעסטוועגן איז דא א שטענדיגע געשריי ווי א לייב אין זייער הארץ, וינהמו על חטאם כנהמת ים, און זיי ברימען אין זיך אליינס ווי די ברימען פון די כוואליעס פון ים אויף זייערע זינד, זיי טרעפן זיך עפעס א זינדעלע, ועל אשר קצר קצרה ידם מעבודת השם, זיי טראכטן פארוואס האב איך נישט גענוג געדינט דעם אייבערשטן, אפשר וואלט איך געקענט דינען דעם אייבערשטן מער, אזוי ווי רבי נחמן האט פארציילט ווען ער איז אנגעקומען צו א הויכע מדריגה, איז ער געווארן האט זיך צעוויינט און געזאגט אז איך ביז יעצט האב איך נישט געוואוסט ווי הויך איך קען אנקומען, יעצט כאפ איך וויפיל בין איך נישט אנגעקומען ביז יעצט, און ווי העכער קען איך אנקומען מיט דעם. דאס איז א מדריגה פון אזוי ווי איך בין שוין אנגעקומען אזוי הויך, wow איך קען אנקומען נאך העכער, ווייל איך האב ביז יעצט נישט געוואוסט איך קען אנקומען ביז דא, און יעצט זע איך איך בין אנגעקומען ביז דא, אוי רבונו של עולם איך וויל תשובה טון פארוואס איך בין נישט אנגעקומען ביז דא, איך וויל אנקומען נאך העכער פון דעם, כי על זה יפשע גבר והרבה אשמו. אז דעם וואס האט געקענט בעסער דינען דעם אייבערשטן און טון מער מצוות און מער מעשים טובים, דאס ווערט דאך גערעכנט פאר ווי דער מענטש וואלט עס געטון א כאילו ער האט זיך פארמערט גאנץ שולד אויף זיך, כמו על עבירות החמורות, אזוי ווי ער וואלט עובר געווען אויף די הארבסטע עבירות, כענין שאמרו רבותינו ז ל, ויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה ועל גילוי עריות ועל שפיכות דמים, ועל שפיכות דמים, דער אייבערשטער האט שוין אויף דעם מוותר געוועזן אויף די עבירות, ולא ויתר לעוון ביטול תורה, אבער ער האט נישט מוותר געווען אויף די עבירה וואס מען האט נישט געלערנט תורה, זעט מען אז די עבירה וואס מען האט נישט געמערט צו לערנען תורה, איר קען נאך זיין הארבער ווי די אנדערע דריי עבירות. אף כי מלא רע אנשים, און ווער שמועסט נאך מענטשן וואס זענען פול מיט שלעכטס, כי מלא רע, זענען פול מיט שלעכטס די מענטשן, אשר עיקר מעשיהם ומחשבותיהם, זייער עיקר מעשים און זייערע מחשבות על חפצי גופם והבלת זמנם, איז נאר וועגן זייער body און וועגן זיי פארברענגען זייער צייט, און זיי האבן נישט קיין connection צו something higher than that, ובסוד היראה על טוב נפשם, די טיפקייט פון מורא האבן פונעם אייבערשטן טראכטן זיי קיינמאל נישט גארנישט, ולשטונן כליותם, און צו שארפן זייער נירן עליה על תחת כבודם, זיי טוען זיך נישט אפזונדערן מיט זייער כבוד, במשכיות לבבם, זיי טראכטן נישט אין די באהעלטעניש בחדרם ומשכיתם לעתים מזמנם, און זיי טראכטן נישט אין די באהעלטעניש פון זייער הארץ אין די באשטימטע צייטן, און אפילו נישט אויף צייטנווייזנס וועגן מורא האבן פארן אייבערשטן, ולא יתן חלק לתורה בעסקיהם, און פון זייערע געשעפטן נעמען זיי נישט אראפ אביסל צייט, אביסל צייט צו לערנען תורה, אויפן וועג צו די ארבעט, אויפן וועג צוריק די ארבעט, און מענטשן, אזויפיל מענטשן זאגן מיר, זיי הערן צו די חק אויפן וועג אהין צוריק, ס'געבט א אנדערע טעם אין די גאנצע ארבעט, אין די גאנצע צווישן זיי ארבעטן מיט זייער clients, צווישן זיי ארבעטן מיט זייער boss, ס'איז גאנץ אנדערש, די זעלבע זאך מ'קומט אן אהיים נאכן ארבעט, און מ'טרעפט די ווייב, איז מען נישט אנגעצויגן און אויפגערעגט ווייל די שווערע טאג, פארקערט, ס'געבט אריין א מורא'דיגע חשק, מ'קומט אריין אהיים, מ'פילט אזוי גוט, מ'פילט elevated, מ'קומט אריין, יא honey, יא honey, יא honey, אשה איז גמטריא דבש, וואס מיינט honey? יא, עס מיינט צו זאגן אז מ'זאל זען אייביג די זיסקייט אינעם איינעם און די צווייטן, מ'זאל זיין געשמאק, ולא יתנו, יא, ומקרב לבם אבד חשבון על נפשם, פון זייער הארץ איז שוין פארלוירן געווארן, דאס איז זיי דארפן האבן א רעכענונג וועגן די נשמה. און אויף זיי איז געזאגט געווארן דאס פסוק, כי גוי אובד עצות המה, זענען שוין פארלוירן געווארן, וכמה המה במדריגה תחתונה, דאס האלט שוין ביי אזא low level, ואמרו רבותינו ז"ל, האט רבותינו ז"ל געזאגט אזוי, אז אין אבות שטייט, בן שישים לזקנה, בן שבעים לשיבה, ביי זעכציג איז האלט מען הייסט שוין אלט, ביי זיבעציג הייסט מען שוין ווייס א עלטער, ביי שמונים לגבורה האלט מען שוין געווארן א שטארקע עלטער, ביי תשעים לשיח האלט ביי ניינציג האלט מען שוין איינגעבויגן, ביי מאה כאילו מת ועבר בטל מן העולם. פארוואס האט פארוואס האבן די חכמים געזאגט די אלע זאכן? ווילסט מיך מאכן depressed? איז שוין אלט זעכציג זיבעציג, והיתה כוונתם זכרונם לברכה בדברים האלה להזהיר על התשובה, צו זאגן העלא, tick tock, tick tock, זעהר ווי עס גייט, ארבעט שנעל, דאן דאן דאן, עס גייט אוועק די צייט, כל זמן, יעדע מינוט גייט אריבער און דאס מינוט גייט קיינמאל נישט צוריק קומען, ויחשב האדם על קיצו, א מענטש זאל טראכטן וועגן זיין עק בהגיע לימי זקנה, ער הייבט אן צו ווערן עלטער און עלטער, אם לא זכה לעשות כן בימי בחורותיו, אויב ער האט נאכנישט זוכה געווען דאס צו טון אין זיינע יונגע יארן, ואחר כי קרוב ללבוא עתו, און ווייל ס'איז שוין א נאנטע צייט וואס ער דארפן פארלאזן די וועלט, יעזוב חפצי הגוף ותאוותיו, ער קען שוין יעצט לאזן זיינע body אביסל זיך נאכלאזן פון אלע זיינע גליסטענישן אדער lust, lust קומט פון די ווארט גליסט, גלוסטן, יא? ויתקן נפשו, ער זאל פארבעסערן זיין נשמה, ובהגיע לימי שיבה, ווען ער ווערט עלטער, ווערט קומט צו די זיבעציג, יוסיף לגרש מלבו ענין העולם, זאל ער מער ארויסטרייבן פון זיין הארץ די וועלטליכע באשעפענישן, באשעפטיגונגען און נארישקייטן, ולפי מיעוט השנים, און לויט די ווייניגער יארן הבאות וואס קומט אהער, ימעיט בעסק העולם, האט ער זיך ווייניגער באשעפטיגט מיט די מיט די מיט די מיט די וועלטליכע זאכן, ויסיח התמיד להתבונן ביראת השם, און ער זיך אפזונדערן שטענדיג צו זען וויאזוי קען איך connect ן מער מיטן אייבערשטן, ולחשוב עם נפשו, און זיך פארבעסערן מיט זיין נשמה לתקן מדותיו, און זאל מתקן זיינע מידות, ולבקש תורה ומצוות, זעסטו אפילו נישט קיין חילוק ווי אלט מען איז, איז אייביג די hope, connect יעצט, און בעט בעט יעצט, אזוי ווי איך האב געהאט א מענטש וואס איז צוגעקומען צו מיר מיט א ווייסע בארד, ער זאגט מיר יואלי, אין אלס חדר האב איך נישט געקענט לערנען, מען האט פון מיר חוזק געמאכט אייביג, דו ביסט א קלאץ קאפ, און אין ישיבה האב איך פארשטייט זיך שוין נישט געגעבן קיין chance פאר מיך, איך האב נאר געווארט די טאג איך זאל חתונה האבן, איך האב חתונה געהאט און איך האב געהאט אריין אין ביזנעס, and never ever in my life opened up א סידור, קיין ספר, קיין גמרא, קיין חומש, גארנישט, ווייל איך האב נישט געקענט לערנען, איך האב נישט געהאט קיין אהנונג וואס שטייט אינעווייניג דארטן, און ער זאגט ווען דו האסט אנגעהויבן צו פארלערנען די חק האב איך געטראכט okay, די פורים אפטיילונג הער איך צו אייביג, לאמיך הערן וואס דער לעבאוויטש זאגט, איך האב עס אנגעהויבן אויסצוהערן, און ער זאגט מיר אז איך גיי נישט שלאפן קיין נאכט פאר איך הער נישט צו דעם גאנצן חק שיעור, און די ערשטע מאל אין מיין לעבן טרעף איך מיך ווי איך לערן, און ערשט שוין איבער די זעכציג, so מ'קען קיינמאל נישט ווערן פארלוירן, נישט קיין חילוק אפילו ווען מ'איז צוואנציג קען מען נאך אלץ אויך אנהויבן צו לערנען, מ'דארף נישט ווארטן ביז די זעכציג, so מ'זאל עס enjoy ען, און life should be beautiful, דרכי דרכי נועם, ס'איז געשמאק, כל נתיבותיה שלום, ס'זאל זיין peaceful, ס'זאל זיין מורא'דיג געשמאק, און זאל מען אלע זיין גליקליך און צופרידן, ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ו! אמן!